whatal whatu I se whapoponga fo I le nei o telefo o le video Samoa mo le nei aso whareile. Mo moatu mai Venezuela, wa whaua peo na whaalau doa I lunga le social media I le militari o Venezuela, a lātou tāpenanga e puipu iai lātou, pe a whaia iei se ngā yoinga Amerika e whaia whaasanga iai lātou. Wa Faiva I te tele pēr le nei mata upu, ma wani patia le CNN I ripoti o pito rata mai, wa whaawau na waaia waale le tau o whewa I lunga o a ai te tele o Venezuela, a toma whataita inga o fire drills, o loo whaia ngā tai whale o le tunu. O ia wa inga uma o ta ua le ripoti, o loo whaaido aida tūranga o loo iaideanga wa atau militeri o Venezuela. E reo tū mamai nei Amerika ia ngā yoinga e peo na whaaido le ripoti, o loo whaia fo ia lātou whataita inga I le ea, a mai se marusi ango le Navy le atu Karipiane. Whai mai le whaatono le CSIS, the Center for Strategic and International Studies, o Ryan Burke, o manino o Amerika e malosi, ai re te tau lava o na tuk mamai na fo ianga wa au Venezuela. Ina watu wa le tau o Amerika ma drones I le atu Karipiane le Bastard Wai, o whaeroa le militari o Venezuela se ata o ni masini radar, mo le puipuinga mai Lucia, e whao ngai roa waveini au penga po ni ospainga e whaia whaasanga atu ia I lātou. O whaasa fo I la Venezuela company wa ane le whawa malo e ono, o na tau uia lo lātou tunu uina ua mai af, le whaase puru waru I tūrā na tuu iai e toi whaua wifi ngā malanga. Ua whaatupte leina lava leita o tangata I te tonu o Hong Kong, e meise na ua whaasolo atupe ina whao popo lea whai o nei tangata ua mau saifua, I le awhina sa sawane I se whare tele I le asonanapi, o atu nei I le iwa se furu wha ua mariri wai, ma le toa tele o loo manunua. Wai mai le BBC o loo whai rua e leo, fōringo ni ie plastic sai dunga o wha malama, na hafu ai una sa sao le afi, pei tai o loo wha ua uperesu e suenga. O nei tua loo fia malama ai le toa tele pe wha pe whea, o na wawele sa sao le afi, ai po ai tonu e tua ia. O lo iei tustu singa wangi ngai runga upenga ta whai rangi ua tā wai, e le o se wha lawe tupu wha fua se I le nei mea. Ma ua whai loa fo e nisi, e au maui lea no fuanga, e le e se sailini e whai roa I se afi, I le teimina mua I le whale. O nisi whamtaranga o tā wai e la tau e au maui lea atu whalenga, o le afi sa tatau na mawhaiuna tau fia ma leo o I le tūranga o iei nei peitai, e tere tangata ere I whatino ina rei o lātou tiu te mō le saunga le mū, o tangata o lo o au maui lea vaenga. Ta ue nisi e masanyo na vaia le au ka muta o lo fia ngai mga ruenga I lea whale tele o tau mawhatapaa ma tuu muri si kaleti se I tūrau runga o whamalama ma sa popole I lava le to tele na va ai iei le taimi. I Afrika I saute, ua whaelore le fia le presidente o Afrika I saute o Cyril Ramaphosa I le wholafolanga Donald Trump e whaapeo le ale wala aulia ina Afrika I saute I le whonotanga le G20 I le tausanga fōu I Florida. I sana tustu singa I runga le social media na whaeroa I Trump wa mumusu Afrika I saute whaafo iana le tofi presidente o le G20 I se suia le ofisa o Amerika sa whaia sa lato whonotanga I le vaiaso taluai I Johannesburg. O whaeroa I Trump I lalo o lana whatonunga o le a le mawai se wala aulia Afrika I saute I le whonotanga le G20 I le lua whenua ono le tali malo ai Florida. O le masani e le tau mana o mia se wala aulia e awa iei se tunu sui o le G20 ia e mawhailama ono ono whaasaona o a iei ngata visa. Wai mai le presidente o Afrika I saute a whai a te ena o lato visa o na wha awau pēr lea o le sira I tua ato le G20 lea I Amerika. Ma le a wha awau pēr fo eno lato ngāre nue maisi atu nuu o le G20 e wha awau mata upu sa whaatara noina I whonotanga I Johannesburg. E li awaiane I a Trump I le whonotanga lea o na olana lava wha I unga. E wha mai Ramaphosa e wha noa lava o na e whiwa tau whatu langa ma wha le leiso o tanga ma Amerika pe ta I a wha awau pēr whainga Trump wha asanga I a Afrika e fua I lunga o wha matalanga le sao ma lei wha tatau ino lato o tunu. I Rarotonga, o loo whaeroa li poti mai le veira New Zealand, le wha leo popo lenga lau whainga ruenga le New Zealand, I le atukuki po Rarotonga I suinga tau ngā ruenga, ma marienga tau ngā ruenga whamai ala tau, wa solia I le tūla whono ngā ruenga I le atukuki, le Cook Islands Employment Relations Act, lua awhe se lua. E se ria ma le lua awhe lau whainga ruenga I waalele le New Zealand, wa fuafua neisa la tau sol te te, au whaatari ei peutana inga I whaatatau I te tongi maturanga o ngā ruenga.
Wa mai de poti wa fai roi la to ro fa mau tu ro tonga ona o la to e o ye se uni o wa yai pe o whainga renga i usila o la to tel to nunga wa le e una fa tu danga le ia va nga mo la to ma wa mai fo na fai roi company va le la to po lenga wa mai de New Zealand wa mai fa so tai de po lenga company va le mo se fa mtalanga i le mata upu nei a wa fai no ane le officer company New Zealand a fai e fa o so te pe ona ta ua le angaru rue fesosoani a lato pa anga e au fiere to e whatulanga o whai ngā malanga e mai se isi au onanga ma e au lava i le vāo le se fulu afe i le se fulu li maafe pa sese e a fiai pe a wha wau lea sol te. Talamuli, o le Pacific Officers Law Enforcement Network po le Poland e whapupu ai o se tō tino i te tono le au onanga o leo i New South Wales i Australia ma o lo whaururu i se tasi o alo Samoa le fionga tuala ta malalangi Benjamin Senga. Lo au fiai ma malu le malo manisi e tautua i au onanga wha leo i New South Wales ai ei tupu anga Pasifika. O le nei tō tino na amata whatuina le rua whelua i lalo le taitai ngā tuala manisi la tute ngā rua whatasi i le matanga renga o leo. Mai le ima mao tunei sa tau au inai se tasi o whailonga tau waloa le Irene Jurges Award mō tuala wha mau whailonga inai le tau o lana tautua i community o le Pasifika i New South Wales. E tere matafa yo ro whea ngai ma le Poland, mai ngā rurua whatase ma isi whaalapa putonga i le community, a wasa pesosoani mō tangata Pasifika i le ngata i le tūla whono, ma sori ngā tūla whono, a e tūla i fo i mō se leo o a ri matamaita i Pasifika, o lo o iei le au nanga wha leo i te tonu Australia, e mai se New South Wales. Sau no tuala i se whaatanuanga ma telefou, ta awa tele fo i le whaatino ina ra rato ngā ruenga, ma tuu iei le whaaloalo ma tuu langa whaaleanga nuu al Pasifika, e fesoso ani telefou i o lato Faiva. You know, we do it our cultural way, you know, we do it in humility and respect, and it's been great to connect with some of our church elders and leaders, because we know that that's where a lot of the influential messaging can come from. And so, we my heart is to serve our community the best that we can, but also to serve my colleagues within the police and help both ways. O tuala tā malalangi Ben Senga e mai awhio anga o whastotai sa whato le whanga manono sa napu ma waito muli sa wai. O lo ave nei mataitai whono le Poland ma o seri sa tini sue Detective Sergeant i le New South Wales Police Force. Manuel whai ungar vaiaso, whasoi fwoi. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vaiaso. Ua tele whawhita au li ua awhiai au kilani. Ona o le whisuia inga o le tau. O ngā luenga te tele o whila ua inga. O te talaia wanoa mo le whaalele a atili o au kilani. Ua o le taime tala noa ma whaangai o i fufuanga. E mana o mia le pui o tangata ma alato mea tō tino. Ia whau whale i whanua tala whiangai. Ia taula lata i whale o loa. Whila ua inga lau tele, whaapea whale whainga luenga. Mo nisi whaamtalanga, tala i ana i le AK Have Your Say, Auckland's Future Housing Plan. O te tala nei awanoa, e whaali ailo whinangalu. O loo au mai ale nei au tāua, ale Auckland Council, Tamaki Turiki, All Together Auckland. Mātau te whaia ni fo aroi le aso lava i te whio mai ai i le Shine Dental, ai e iai e inga whaapitoa. Mātau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ina o le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A whio mai le 555 Great South Road, Manukau pe vala aule lua fitu ono fafa, lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i maangele, whaapea manrua. Mo le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID is flu river, mo i lato is flu tau malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, lua lima fitu, valu lima, iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa fo mai i maangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Falatusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Samoa le nu'u o te nofo ai Pe wha pe whea na ngalo atu oi lewa ai Samoa o le penina o te fia fia i ai O solela susulu mai ma o mana tua ai La Samoa le nu'u o te nofo ai E wha pe whea na ngalo atu oi lewa ai Samoa o le penina o te fia fia i ai Hangi mai se matangi e momoli atu ai Samoa matalasi Angi mai se matangi E momoli atu ai alo fai la Samoa matalasi O aolelea fa asolo solo La poia o na paolo Lona sami i la pe asulungia ele masina Me fa apefea na ngalo atu oea ita Samoa o le penina o le vasa pasifika Tangi mai se matangi Se momoli atu ai alo fai la Samoa matalasi Tangi mai se matangi E momoli atu ai alo fai la Samoa matalasi Ia, talofa lava le pa ia mawalunga o le whaafonga tāpuai. Ia mai se fo i o le sila mai moa le atunu pele Samoa. I le nei fo i awa uli o le aso whareile o le o tāwalunga i ai i a Faiva o Samoa. Ia, ti ute ma tofi sa ngā lurue ai ma ngā pātia i fo i le nei vai aso atoa. Mata mai le aso ngafua. Ia se i o mai i le aso. Mamoli ai le nganga whaaftai i le tua. Ona ua mawhai ona maua fo le nei lau lau ua tātou lau lua whesila whai ai i luma le nu ua le o tua le nu whapena fo i pu e o manu ai le o pu e o mala e lei nisi tala e siri atu le nganga whaaftai ona o le anga le lei o le atua ua ia whaatafa ai di au vale ia ma ia whaamoe fo i le peau langa vale i lau tau soifua ngalue ma le soifua tautua le soifua au ona ai mai se Samoa lo alala ma papa au ia tunu i fafo i lona tiu te whai iaso uma ma teimi uma o le tautua ai tau ma lele ai sea ia awa le alofa ia Samoa o tu manga i Israelu e susu e lona whaamalama ma vava ai atu i lona nu o lona ainga maona tangata Amata mai maunga te tele se i o i maunga iti, o ao se i o fo i o na i u. Ia, whaatalofa i a te. Oe, ta alolo pa ia i sa ma whai ngāo lea tunu. Pa ia masani. Ia, a wāra tama ma ainga inga fo i matama. Leu songa tu mua mo pule o i tu au ma la taua. A inga le tai ma le va o fonti. O tama le manua tele ma to o le whale ula. Ia, whapea fo ia fafoma i tu langi sua ma vai whanua. Ia ai mause fo i le la au na mutasi, le dofa mo pū. Ia ai te nane fo i to o le whale ula. Ia ma le whale anga fulu, a lo le soifua mruia. Le nei fo i au aulu le asfarile, ma lo fo i le ngā lurue, a lo le tau ata i o to Faiva masani. Faiva le ngā tei whale o Faiva fo i o le vate tea. Ia mai se o Faiva o le tua sivi, ia ma tualawa a wale le langa ina o le vau.
ia e pei o masani ai tātou I Samoa au I nei ia o Faiva e whai le mahota ma le lawa o Faiva e whai I le meole ofisa whale whai ngā ruenga ia o lunga fo o le ala tele ia I lātou lo lātou whaale leia au wala ia wā le whita loloa I o le atunu I lea vaenga ma lea vaenga o le atunu ma le atunu a malolo soifua manuia ta lolo la pa ia I mamalu whaale malo a pia fo I mamalu whaale anganu ia ia mawalunga se vi ingo le atua e si I ana au auna a inga sa le vi ia ma le au auna tutofi le atua I lea fanta faitaulanga o lea tovine ma lea tovine I so se tafa o le lalulangi ai bese le atunu pele mo na lau whanua me ele o lo wha muri bangi I lo tātou watunu pele I Samoa ia patalo foi tamam tina matutua o le atunu malo leo no sai malo fo I le lava pale whaaftai fo I tuli vai I le atua awa o tau istangata e matua tō angatele e whai fo I malo lo whai whia a o le tabama le tina matua o muna pese le tō ina ta talo lo matua a umano na ta talo la ia leo le tō ina ai pese ia silo matua ia ai te ia la lule ai whembere kala le al ko inga se ngai te makua pa ulua kele lo leo whembere kala alo makua mo I ingi o maka ma whai whali lau ka kalo se me ke ala lai mai fua ia kia umala o pese ia o winga na masani fo le le o na yo tātou mātutua tu asen sina I mauta malawa whale o tangata mātutua whapea fo I mauta ngase lo tausi ai o tau whatalo whatu le a tau sa vea se yuli le unua I ali I mulitalo Al Harrington tu muna vaula vea ia mala usoa tau o leisi whafonga o le tātou polklame pei o na masani ai aso whareile o vai aso te itasi e tāua lunga ai ia te oe male tū la whano o oe male tū la whano ia le nā le li I malu o le malo le satini I le sunga ia tū manu vao siki a siu te o matafu ia le whauanga I mai o te le lopo o ai lau ma uole tia ia onga po o ia po wau ia le whakaama koe whiliwa I mai ma le uso I le nei wātu o na taulangi whatalofa I ma le nganga whaaralo I lau a fionga I le malu o le malo a fio maia I le tāpura kalame o oe ma le tūla whono malo le seifuamuria ia malo le seifuamuria na nei tūla le fia fisa vea I le ma le whaalalo I whaafilo te fo I lau fionga whape fo I tātou alis whasala lau le nei tūla le fiafi ia ai whape fo I se whaafilo inga o wā ia o na paia le atua so lava se whatawhaitau langa ia tamam tina mātitua pena E tanora taimu o sola ia lo whaia le Faiva o le taputapu ia leo alo mawhanau alo lato Faiva masani I vai aso te itas ia me se fo le no lo o tātou au whaafonga mar tātou panga masani ia I le nei e tunu whape fo I se o se tafa lava o le nei lalo langi mo mea tātou whaasara lunga ia malo fo eri falau malo le malanga manguia ia la ko le ia malo la ko le kai I la wo fionga I le tantunga sa mo fo I se taimi fai e se malo longa ia manisi fo fontanga sa a fianga ia tu tātou tunu I Samoa I whaftai le tu le o to te tai melo lo se fua ia so fo I ola vai tātou to e wheloa I le nea fiafi pe ala o ene kia ia o ne o ke ia whaftai le tua ia le ngata fo I lo so I fua tau tua le ngata I le malo ia o le kalesia o le ainga ia bale tutua ai tau malele alo fai tu nei wau tatu ainga I Samoa ia whaftai fo leo e fio mai ia ua sangi fifia ai fo I le nei ia wau leo le asfarele a ua taua lunga ia I tiute a o lau sunga ai amana tua loa o le wala aunga ma le whauina o le vea se li I leo ia e luas fulu fai tu la fitu aso le vai aso pe te tala fo I lo la ma lau toninga e te moe I le tū la fono e te ama I le tū la fono e te mafau pe I le tū la fono ma le pui o le saunga le mu o le stangata mai le stangata ia ma me fai tangata
E tupu oi whala vena. E se tau o le vaenga leo e tano e le fia while nei. Wa o lisi lea vaenga o fautuanga o le ave ia li imata mai ta i o le mtanga aruenga. Pe aru e se alo konginga. Ia langa e whenga tau leo ua e tutonu o le mtanga aruenga au o nei lea tunu. O au ngai o inga umala e ka unga whai. E te tau ono ngā tasi ma le tū la fono. A vea ma whai ta inga. Ia man kofo isa vea ma le whafonga lea tunu. Ia ele atoa ai ele va o tau tai telo taimi e for taimi sasiela wa ndanga e fa isi taimi le tau tamali e ele fa fonga ma sila le tunu e le wa ndanga le taimi e so to vai malu i poenga ai o kulanga la vai e me nei tau so ko pa me la korka ki mo la ku fa me fingi mamaiki me le oi ka le o merka ko wa inga ia la sit fiel le tina la inga mal fana wa e mo pe yo vai ga ia ve foi leva no fa fele e tu i le pa i o le tatu o tunu o i Samoa ma Australia ma America ma pe i le to tele i le tatu tu lo fai malanga mai i tunu le tatu tunu fai malolonga niso i latou ia o nisi o fonatanga faapisinisi nisi foi o latou ia sa hoi tafaoga ia mese i latou o loo siʻigasegase mai ia faafele atu i le uso iā Filipo ia o le tausi foi por fatua ia tasi samania ia mase o lalo ia lena le olo o si mai mai i manei aiga uma mauou i le whamalolonga le tu ia te o whenge whemitiga o le tino. Ia, e le whangaloina li ia ta aua pasi. Ma tulu whamalo i ta mali o le tātou tunu o lo whia lenga luenga whita o le pasi, o le taxi, o le upa, po le lava se si vaenga mana tu e to telefoni ta mali o le tātou tunu o lo whenga luenga i inga luenga i tonu o le whale mai fo le orli ia. I la tu lo whia ve ia tātou tangatanga singasi. Ia whamalo ngā lue a lo whatu tātou purkalami. Ia o le neva iaso e amare aso sa ve. Ia, whaptai i lau whawesiri ia te au. O le taua i o le malolonga le na whai atu le ia e ri wapena o e malolonga atu fo isi whalawlawe wainga. Ai e taua le na e whai ma rejuvenate le whapena tani. Toi whawhanga le nganga o le tangata mana mawhau whala. Le tu fale tino fatasi fo i le tu fale nganga ma le tu ole ma fo fa dir ya awa le yangi si o mai fale le o e pe ma ya ave ku fa ka ma ya le na ai fa ftai le tua le fo i wata to e fe ai ya ai o tu la lata fo i le fa ungo le ma sina lona sfuma le tasi o le atunu o le tau sang ia ma tātou wanga ia tuai toe o nei tai au toe lua tolu aso ia tātou o matu tu vai atu le aso mo te sema ma le tau walunga le nei tau sanga ia tele ngā ruenga le nei sa fai sauli ia ele ngata fo i le nā e te ngā le telo ni ngā ruenga le nei mani tau tua le nei sa fai ai e whaaleanga ala vai istanga. Ie ongo sa iari. Ale me sa o ia te o e mara istanga ta voi e. Ai matua i se i sini i le mafofau le istanga. Ona e le tutusa, uma mafofau malangona tanga. O le si lea vaenga matauti o fuafuanga leli. Le di faola. O le kuso muanga kuso makako mafofau. Ai donga e se ai. E tupu i vaenga ia e pea whanu tau ora teimu o sola. I le teimi tātou te whaia i ngā luenga whaatino ngalo ngalo luenga leo leo. Ia atonu i leo matasi mawhina ngalo lea tunu. Ia e wha malulu atu. O lunga la vartu la whango ka kuka aloi. E mo e ina isi o lo whaale tonu lau au nanga i lea tunu. Ia lo tam whai pēr to te leo au tama whanau Samoa e tau tua ia te oi. O le vaenga pito o siri la len tau. O le la umarkau sanga. Ko e whaangai vai aso. Ia ka aifo i whalo lua whelu suma le lima. Ia e tātou fuatua ia tu le lua whelu suma le ono. Ia o le whawa i aso ngi le la koi. O le whawa i aso pito i sili leo na pisi o le mtanga luenga leo leo. I le te leo ngā luenga o lea la awhatuna i le vai aso lava nei whaisi pisi fo ia te au lava ia. I le tau wha atulanga ina o nisi o ngā luenga e fo e whaatino. I le whawa i aso le so o le mātou tilo ia i mai le telo tau sanga. Tele i o nisi o soli ngā tū la fono le amau o lunga lo la tō whaatino ina le tō tele.
tele ni se so linga tu la fono fo po kama fo ia ngingi mo aku le la to o mai ia e a fia ile atu o tam fanga la vai al mtanga lunga le fa tasi mal malo ia mo le atu u se ni aso fia mfanga malo lunga sa ngole mu mal fia e wonge i ni se so lina tu la fono peta e ia ila tu la to te so lina tu la fono mala to le usta ia vai ngor tu la fono male talia fo se fautu e koe vidi maila wakuai wa maruru sila o le ala te vidi atu ai wa maruru inga le aisa ia pe afin koe vidi me pe fa o le aisa o le sila le vaenga o le ala fatino le tele o ngā ruenga mtanga luenga le loi fufuanga ya mata tu le vai sofo ia ele leila le tatangi o le telefonia a leo e lo le tatangi o le telefonia vo le ese tatupu ma lingalinga ia man tu foi savia man le fafonga na tunu o le sila vaenga e fatino mtanga luenga leo wa afa pe ia se tasi o maulu soifua ai le o mautino po o ile ai o le mtanga luenga le loe fa yesu so nga fa mautino ai a molo o no le mtanga luenga leo e fa ai loi ai ngo ila toni fa la vero o le sila vai temi la vai to sanga e tele na fa si pisi mtanga luenga le loi vai nga fa pe mali ya o fa vai so le la ka ko so ko ia tele la vo foto anga tato tunu ina ye tau ma fai na ye pui le so fu mo sa ngole mu a tato wanga tu ya so fifia ia ma ta fa fo infinga malo ina a o ia i Samoa i le ono le fitu aso watuana iatu pei o le tala lea o lo la walunga i tustu singa o whaasalalunga ia o upenga ta whailanga o le tūlanga tā ua tele o le mawhai o na whaonga o scanner ma x-ray machine le puipuinga o le matanga luenga o leo matiu te i borders pei o na iai wafu ia mamalai malele i le tele i la tau na maua mai ai ia le whaunu fale mai o me o whala au whasaina o le aisa o le pi ma le cocaine ma isi mau mea whapena o se tala fi le tō tele i la tau a maua ma le whaanga ina lau masini ia le o na watu nei oka tā ua tele le se le whaftai ua e tanoa i le vaenga lea o le upu moni Samoa mai e le whaalo aloa fo o le tō tele i la tau o lo o awhia o alo ma whanau o le atunu Samoa la via peo no tau o le teimi o sole e tātou porkalami tātou titala noa i tātou i e o tātou tangata lua se lau lua se funu miliona leanga maua e te i os whainga mtanga luenga leo pe a whaatupe i e te leo whala whasaina package handler tātala no ka amaka mainga i la tau i olo o ngā lue e va ia tātou ako i ale au mai e tātou malanga mai e vaalele de o to tele la tau leo ua loka mamo lia mtanga luenga leo whaatasi ai ma le customer ma le tiute le na mawai o la ula vei fautu anga le tātou tunu a whai e o le te fufu e te whai malanga e se atu mani usila po e maua fo i le tātou por kalamene ne fiafi e tunu i whafo e fufu e te malanga mai e mai mau a kōle se linga e kongi mai mau a toa i au fufuanga pe a whai olo i aisau maa fofau e te sau ma au mai ni fuala au whaasahina i te tonu ni usila pe ave ese ko fo i fafoto ni sila ai se a pe ona ta usa be o le ua ye tele o masini la tu te va ia vaenga ia ma po inga le vaenga le ma mau i la tu o la tu fa ia ni se so nga tu la fono a si sile la ye package handlers po la tu le o ako ye check in al to tele o la ko la le la uka le ta uta to la uka o to tele la tu no la Pacifica o lo ye Tonga Samoa o le upumuni, o lo a fia ai, alo ma whanau o le atunu male Pasifika, i sori ngā tū la whono nei, o le polinga o le mtanga ngā leo leo wale uwha mao ni ale te leo i la tau nei, o lo iei o la tau so tanga i kengi te te leo i o lo whia le so tū la whono ia. Samoa, po le awa e ngai kamwhaenga ngā mai, e iai a au wala, ma le malama whaau na pō nei, e mawai ura malai wānili.
o sau wha mo moli fo i au mai e ono a whaina i oi. E sisila la i te leo le a whaina o oi, ma le a fianga o oi, ma iau whainga malolonga, e ma fawhau e vaenga le. E se o le sila le vaenga e silina tā ua. Aua e ke a vea se uka a stangata, po se wha mo moli i te tonu o lau atu, pe a whaike le i loa po a me olo iei. Ke wai oi lau oi ako. Nei o tele. A wona lwa kusi solo a inga wha pia, se e la kua maa wakuia le pusa suka la ki lea se o whaanga ue a Samoa. Si akim wha mauti noa, o vaenga i e whai maikanga kange o le avi, o vaenga i olo utono le ako. Ai se a, maualo oi mana vale le, e ke sisi o, po le halo wha mauni, o oe lenga e lua kuma oe le e loko malistangata. O ile watu wha whautuanga i le atunu, a whailo tu fufuotu te malanga mani sila nei, po o whela wao le ke lopelo e a mauai. Wha mauti noa o e i loa vaenga ma o loa i tutonu o la watu. O le sila vaenga. Maua se awa noa fo ile le ka ui ele ako ile rap fo ile le ila. Loka le iei. Whaia le tūlanga. E se le va, e se le anga vaenga le. Me se ila tō le la sauni whai malolonga i atunu Asia. Atunu une o Bali, Indonesia, Vietnam, Thailand, Singapore ioi, whamole. Wha mauti noa le lei o malu pui pui ale loka inga o lau ako, siaki ai tele i alu ese mai, ona o tele i la tō o leo, ua maua le mtanga luenga leo. Ono le mainga o whala au whasaini tono ni usila, po le avi ese atu fo. Ia, e lo te pōmalai, e nei te maita e tō ua leo mau, se sila lau i re ke le fo i o le sele ni le e maua e fiu ala whai mai o pai mana whainga au mai, ai o le wha maonia, o oe nga e sau mo oe nei tutonu o la watu, e te le lale vaenga lea, la vai e whautuanga i lea tunu uwha mole, e te tauna e sila te to ai vaenga ia, wai te le lea a fianga oe malo vaenga, pe amba wal vaenga ia. O lisi vaenga e le so tango o le whalau whasaina, nei sa vea mal whafunga lea tunu. Po le hale le lei o le tamau a ingo ia te oe. Po le hale le lei o fale o ta avale o ia te oe malu ainga te minni. Ai maua fala au whasaina ia te oe mai iai se vaenga e tau masalo mi ai se so tanga o loa ma vaenga le o ia te ma meto tine le o ia te oe malu fala au whasaina. E te le avano e apalai ele matanga luenga le leo i le whamsinunga maratu la funu. E ave unga mkanga luenga le leo. Ave lau ta avale. Ka avale. Fale. O ava e nga taunga tā. Aseta umolo iai. O ie ka kaunga fua iai. Lau fuafuanga. Pe ke whaier vaenga leo e rwha lau whasaina. Se pe ke alu e kuli alu o e afua. Nga lue malmalosi a walu mana i o lain. Onga ua ova ai ia ila tau olo o hawhaina i vaenga ia. Ia. Nga le misi alofa. Ia a ua le le whaatontonu ina o lau fuafuanga. Le whaatulanga ina o lau pelingi i vaenga e whaiei. O le whalau whasainga, e wawele tūpesa vea mal whafunga. Monio. A o a fianga i le tūla whonu, e whai a sionga unga. O a fianga fo i o le mawhau ono i lātou o tangofia. E ke le fo i le hongo vaenga i a fia i le atunu o lona winga. Whai sau whaatatau le te mine nei. Waka mku ulu vaenga le kwhai. Ia pai le ngatala na ele. Tau le mau fo i e lango i lau fina ngalo lau wafionga le risa tini. Ia mana tua le upu leo tātala noa nei. You have a choice. Marira. Ai lau filifilinga e te tau o na whai. La lava e te iloa. A ua e filifili lava. E whaile me te polonga. Ai mana tua la o le whai unga e te whaia. Ia fia ilo to o lua o lau whanau. Marira. O isi tangata. Le masani no mai e li poi ma apo ia te oe. O le a fia umalava. Whether direct or indirect. O le tulanga le na mafatia o le ao o iai. Sila Samoa i le onga o whaafita uli ma le tele o le a whaina i o tātou inga. Ele toi pōmala i le whaafonga la tinu ma le sila fia. Ua maule soifua i la kou ele o whaia ia lea ko inga pisingis ono o lātou a inga o lo a fia ai. I le tausanga lava le nei. Ia e inisio i la kou whao lima sese ia i lātou mua
wa ke lele o war ka ngaka le fa tawina mai fala fa sai lua nga va kur fala fa sai na ya le fa ka ai mai so ngofo ai umar kupe ona o mai le o tangata nei o mai le mau o merka ngaka le mau o mai o lato wainga ke ia le wa afia to ile le ainga lau tele tele o fa fita u le na tupu sa tele fa nga ile la o malo si sa ka fanga ngai tele o ta vale mafali ai sea o le o mai ka ngaka ngi e ta ur fa peritani o le texting le o mai ava kula ko text e ava kul kupele o worka ngaka le peitai o le ala a fa ina i matua o uso tu fa fine o fa nau ma me to tino o ngolu fa kamala matua mar fa fongo le tato tino ufo fa tato te sila fia o lo yei ni so tato ai ngolo o fia ne vainga le o le vainga mananga luenga le leia tau na fai o le William tanga luenga le mo mua le fia fa longo wa kung fai e sa ili si no fo nga ya le fai e lona tu na nau ma fai e langa pisingisi ai ku ulo o e malu ainga lua wa tau fa so ta intanga luenga le mo se so so ani ku puange pe fea e mama o e malu ainga i vainga o le vainga pito sili le ona tau o le upo moni sa ve mal fa fonga na tunu o te tonu e kalesia wa fai nei le totele o fo te tonu i fala fa sain o fo te tonu e kalesia o le olo o watu wai kenginge e a maka o ngasu e mai e la tu e o mai e a vea ma dato recruitment na o le olo no winga o lo te le la faina o le tatu utunu o no vainga ne misela bol fala fa sain lo fa ngai te minne ole tele lau fala wina mo i Samoa lau te iai. O se tasi sa au mai le tangalisa. Tasi tesi ma le wha kilo kalama o le aisa. O le isi, ia o le pusa moa. E wha kilo kalama, ia e awhale tu o le pusa moa, awhale si tu o le mele. A o le isi, lena mau atu nei fo i le aso tonai. O i o nafi. Na mau toa iwa sfulma le iwa kalama a whatawina i lunga o awala savali vo le lema whewha i streets. Se lau awhi tā la le nei bea whatau wa ala. Ai, o te whawhi tai i le fionga le li pāle bia. Ona ua ia tū i le ngāruenga whai to lua leo ua whai i le paanga officio leo ma le officio le tute. Nira whaongain. Ai se sila le mea na o whanau noa i la whawhole le sa langona i le momomo le loto i le ngāruenga la le whai e tai whau. Na o le lua lava tai whau o lewa tele o na whai e le ngāruenga lea. Nira Ai o le sau lea na a fio mai ai lea fio ngai le li pare mia i lona si ngase. Lea la ato e watu ai la isi tai whau i e lua. O le tai whau lea na ma i Samoa. Wai, o le mele tai whau. E ma losi atu la lona tino ia ma lona immune system nei lo le tangata. Au se tasi o so whainga na songi tia ai le tai whau lea. Ma matua a fia, na matua matapongi overdose le. Ia le tai whau. Na watu fo mai, veterinarians whapitoa i nei, e tau tonga fiti le mai o le tai whau le na. A le la replace it nei, atu nei. Ia, ai pe le mea na si wawai le mele tai whau o le mele. Mana tua sa vea wo le vitalo e tanoa. O iei au wala o loonga o sia iei la tau nei, whala au whasaina. Mai ono whaatauina i se tautau ngofie. Ai le whaamamaina. Pea mo le winga la whaamtala. O lona winga. Whaisi mahalo losi kere a kula o isi whala au leo lo iei. O i te tauna whaitete i le tanu. Wakako kele i loa. Mai manatua. Sa iei le vaitaimi. Maolo i re polinga o mtanga lunga le ini usina la vaia. O le tele o whala whaasaina le uanga o si kua. Wa kufa akasi e ma ungu fu le kape e le isu mutulo le whaafonga le tanu. Rat poison na. O le popo lenga la mtanga lunga le leo so i fua malolo ina ma le malo. A tango fiere to o tele le vaenga le whala whaasaina. E ke le la le avanoa. E ono mau le soifua. La matia e le saunga le muma le soifua. Le ala wo o i taifau. O le fautuanga la balai e le tato o tinu. Wha mone mole. Whai se fuafuanga.
Kama fai na a fai ua e masalo mia se si o walo. Fa mon mole vini mtanga luenga leo fai se ni poki. A fai e ke orisi le vaenga mo le fautuanga te tato turu. A fai ke waku i kongo le poko ka maiki ia po le potu o tamapo tina po oi lava alo iai fuala au fa saina nei ma e ke o maukingoa. Aua e ke kakala inga. Tulo. Ma e song e fa maukingoa le hai. Ma ai le lengi o kokingi lima tulo, a lengi kokingi lima va ise i e ka ui le iai. Ai a mai le matanga luenga leo leo si sila i le matanga luenga leo leo. Ma fai e su inga fa mautino. Ona e iai le kaimi. Ke ua e kam fai e fai le vaenga le afisi malo si o poko. Ke ua mau e lo soifua. O li si vaenga. A fai ua e iai niso tato tunu o lo valau mai. Sa valau mai. E mawala au malosi. E maua ia vaenga fu ia whaonga ine ile ula ingo le ula isa. Fai le ingi o kokingi lima pe a fai o iai a lei vai se ia ta u iai au wange i pa iai o au. Ai a mai le matanga luenga leo leo. E fai Yesu su inga le matanga luenga leo leo. Ia e mo ila vai e lea ngā lo fafu le leo mātua i whanau. Ai o le si lenga luenga pito sili o nā lo whamale leo lo fai. O le whaso ta i le matanga luenga leo leo a kongo ea. Vele vaenga lea. E sui ai ia a mio fo i mawinga fo i o le whanau o la tofa i le vaenga. Ma lo fa tite le lava wa o le tata loanga langa o le vai tau nei o le tausanga. E tele ina malanga o tātou tangata. Ia ma le tele fo i o soli ngā tula fono e whai e isi tangata. Ia ea a fia i ia lo tātou saunga le mo e a isi e tafi. Ia e vai selfutia i vai singa. A fia i tātou. O le teimi fo o le whewa i o taavale. O ila lo o maito e o i whea. Ma nei le fautuanga ono le taimi leo o tāo o iai o le tausanga. Ba ilo lai senge po sao, po se lai senge sao. O le aluwinga o le whamtalanga. Ova ma le wha se lau muntupu lai sene ia o le wha wha le au ngā ina le mtanga ruenga. Whemalanga inge nungola wala NCTA. O le eva iaku. O le totele la tolea nā whaina ia o sofo ia ma tō whawhine me le tuno intia. Ova ma le wha se lau muntupu lai senge. Le anga whaifa a la kua. Fai awala ile lea. Lea la ufa lea ngā inga a koa. Ai le ngatai i. E ese le wha lea ngā inga. Ai mōli le wha msingonga. Samoa. Fraudulently. Yes, absolutely, yeah. O le si lea vaenga lea watu whawhautuanga le tātou tinu. O la utala noa ia i la tōlo o whaiaka ko waonga lai sengi. E le o whapea o whapito monu i atasi se mga kufure whapea o oilea ma oilea lea. O le whautuanga la via na mtanga luenga lelo. A whaialo e whaiala au nanga lea. Whaia ma le whamahoni. Whaia ma le whamahoni. Au eke whaia se awala ili lea. Au eke whaia se awala whaala tua. Ai whai mua. A whaialo e a veala i sengi kanga kape ka ukali i tangata. Ai le i eini a onga. E le i eiso walo wharkanga kale whaiala i sengi aisea. E te tau na malama le le tangata nei. I tū la fono le awala. Lua, o ke mga oile selengi, ai le whaatino le le ai le ngāruenga. O le soi fua o le atunu. Le ala whalua i kanga kale ma avi tono le taavale. O le soi fua o le atunu. Le whaanangolango le kanga kale i si tangata lo whi malangai. O lona winga wha monmule. Whai le le ia onga. A whai o sa ua le pasi. Ia, wha maluru ye. Manatua, iyo, koe whai. Manatua. E tangata o la whaue. O le su e kai whaase laula ko. Ia, ai, manatua. E whaia. Whaia, manatua. E te tau ona whaia i se a wala wha maoni. Male sao. A wala sao ngole mua o le lautile. Wala ngai. O ke le ia asisile i le whaase lau muntu putangata le ua maua. E le skama ingumela. E whailoa mai ai. Mai o te iloa foi. E le ngā paulea. O lo iai fo inisi o lātou o lo whaiela o nanga lea. Mo i lātou o lo fia maua o lātou laisini, wha monomole. A waka kou ke o, kau ma whai e fosi le whainga o lo laisini e mai fua ai leise a onga, mai e i lātou o lo whaia onga nge, e whainga tā whai e i lātou nei e lātou pisinisi. A wā a maua mtanga luenga leo leopo mtanga luenga whemalanga i ngai nunga la wala. E te le vai ngai ono a fia i lātou tū la fono. O lo nauinga, a vela wha mua i lo saunga le mu i lunga le tū la fono. Ma wha mauti no lo whaiala o nanga e o ngā tasi maratu la fono.
nge ke wa ya fa inga mai mo lo pisinsi o le si vanga ta ua o le ala ta pena le tunu e fai malanga I fa fo tu au kilani ia pe malanga mai fo itonu au kilani o lo ua va ia le mtanga luenga leo le tele o tatu ta vale la vivea e te mine nei ia kere lo yo te tartonu e sirisila savea e ke ar se fulu lua o la umu kwa ipisi ala awala ile te mine nei wo fai asi to tele ila to lo feo ilungo la wala te mine ila to fa tau to tele ila to lo fai malanga mai mo ta faonga to tele fo ila to lo feo I fo le fa pisini si o la veia fautuanga sila mo po e malama mai tu la fono la wala I New Zealand nei a fai kire o malama malona winga wa kaunga e alu e saidi sefso soni e malama mai vai ngor tu la fono wa ia tatu ta vale ia le lei e to tonga ta vale uma mai se la ta ofi o pa uma vaenga ia o lisi vaenga ile ton tatu felo o ngar ke mingi o te mine o fai sitelo tatu pa ki fo ie fai o tau sanga pu ele le sau taxi pe vai si solo ainga mamuli o I se vaenga po se no fanga lo fai ele fia ia ko foi de su e mela I le sau li filo fale ai o we quero lo sa o si le vaenga o lo la matia ele soifu ele leila le la vea ai le ma wor soifu ai ki o la vea ma wor soifu le soifu tanga te ia te oi ke le o vaenga o lo vai in tanga luenga le lo vai te mire ne to sanga o le a fai ele ke lo makupoloka o le anga amata I le lo vestal wai le wa maka nga slow wale sau le mu ka kupoloka ngi o monge e vidi mai e se ua kupo fere fei tatu pulo kasa mea e mau ki ngoa o ke le ka ua kua o le ai fo ia umala u ia fo I vaenga pitola u mtanga luenga o la mato I nisi o tatu puloka o le a faa tupu le ia fo I la fa I o li imatama ita I o mtanga luenga tatu taulanga fa tau e saba valima fa mautino lo songa le mula tunu e mesela fa te mine o le tele o fa tau tele la tolo a fewa I te mine e fa mautino ia o lo songa le mula tunu lo tele vai lau paka e paka se ia o le paka se le wel te mine o fa ia si ke le o ka kusala o va male uno se la tana le sa le ka kusala le te seipo a fai e ke si la fia ele o iai sau card fu dele o le disability I luma o lo sa o ngai e si so lo ai ngolo mo we ngase tu mau fa pe tu nga wa ka kaunga re fai mai sawa sau card ia ai se mo se fe o e mai ke le o sala lua e no se fe o e mai ko so lo ka vale ke sau lo fa ka wa o lo na winga na o ila to la volo ia ta to card ni disability card e mawhai o na paka. I no whanga po kako paka I alo I ele wheelchair vuidele e sele tau o le whaava noa o paka nei mo I la tōla veia o le whaatanga o na paka. O lungor kako lainga sama. O leo po mori le whenga e paka. E te tau o na whaia fuwhanga o mai e mana malama le nei whairo I leo lo tu mai lunga o tātou whairo I lo nei po o hao la tu winga. A whai o le paka leanga le luas fun minute ia e kere aru e whaidau whakauri kula ai se ke le o kupe alu I tonga o kakusala I o paka ai a whaifu e laku e paka se ia e alu e whailau whakau malo mau kingoa e iai le hawa noa e ke sau mo le lau kawari po u wha mau fo po u wha mau wa Clamford tawali mo onisine o vaenga o le ua matana watu whawhautuanga le tātou tunu ur vete mrutu sanga nei sa vea me se la vailunga o tātou wala ve tātou tāwali e insua tātou tāwali o la vai e whautuanga le tātou tunu ua te tauna whaia tātou insurance se whea I oe mai le pili e ke kongia pe ara vea li tāwali I ato e pēra vea I fo I lau kāwali mai sisi e sena tāu o na vaenga lea whai insurance o tātou tāwali mana tua a whai ele o iai se la isengi o lo walu le kaun fia tavan me se la valusa a fai o ia se la sene o la sene mua e te tau na ia se tangata fula I senge po le senge luna tolu o watu male lua tausanga e ma fai o na nofo I au tafa o tangata lo I lelo na sa vea whamonmuli malo whaaftingtile la vai lau whaamanatu lau fionga le li malu le malo au whaafonga fo I Samoa
a wai tā ua le tima. Whamanatu i le tātou atunu, o le teimi i le nei o le tausanga. Ia e tini le i lava ia meo o le ngau sā o meo fuafuanga lualu mamao e whai ia e le whetau i lea teimi ia whapena fo i le tele o le whaasosonga. A mese, tātala doa i le meo le whaasoa. Awa. Le paketi o le neiboi teimi o le tausanga o i fo i e o mai ai maftianga. Family violence. I le lava o ai sa o e tauna tu ui le tupe whaasosoa ai le paketi le ainga mo whaataunga o mea alofa e whai mo isi tangata ia o nisi fo i malanga ese ia o le tutongi o le mo kesi po le rent o mea malava whapena o le pili o le vai ma le e le tise ia awa e le lava lor whaasoa e tasi ale me e tua iai o le whao li malo le saole o le tilo le mtanga luenga i vai te mini o le tausanga e faisi maualunga o le whai numero i la tōlo a fia i sawanga. Baenga mua ia o lo a whaina i se leni pēne e tākua le la o le whaso. Lua ia o le ama malosi. Ia kakao kua koe ma le vaenga fo i le o le vala vai e whare unungali o le whamaungi di siresi. Ni sine o vaenga o lo a fia ia nisi o ainga i sawanga. Ma a fia tue ma le whana. Manatua. O le kako wale fautuanga le mtanga luenga leo i lo uia whatau wa le tātou tunu. Fua lau pākiki i le tupe maua lo ainga. O weke skaini i Afrikala i le tutongi lima se lau tā lātu lo whafunga la tunu. O lo pumoni ana. O le te leo whawhita au le lo tupu le lava o le whasoa. O i lātou wanga o i whale o loa. O i lāko o kelepe whale. O i lātou o i ere vaenga fu lele o le se mea ai aolo i ai fe so soni. Te lia so soni ale malo mai se whala papatonga. E mau se pusa mea ai mo o e malo a inga. Ia au hanga atu ki disi masima tau sanga fo. O lau lava ia fautuanga mal fautuanga ni tanga lunga lelu. Va ai mua le mana umia. E kukongi mua. O ka pili o le mōli. O le vai, o le tātou whale, po o se whale o lo maututongi, po o se whale o lo mō kesi, o vaenga pito usili o na tāua e tōna awere whamua. Ia, o makako kerifongi wa ele taimi e mana mia e telefoni whea vea, ia mana tōra vai te minei, o la uma wa ale luas fukana ele masinga e top up ele telefoni. Awe lau whamua i vaenga ia. O le si vaenga o mea ai ale whanau, o le vai ana tanga luenga vai te mini o le tausanga. Manga kuasa vea marwhafonga la tunu. O i o le ala kako vai e le whawa i aso o le kako annual leave. Po le holiday pay, sorry. O le ala asa umo le vai asoa, munu muti. O lo nawinga, e le ko i aise si kupe le si lua vai aso le so. E te tau ona pa keki le se lini o lo maua le te mini nei. A fai ua le lava, ia, alo ko ele isi whaana vela vei kuru whafonga la tunu. A vele wha mua fo i le whanau. Ona e moi a o aso fia. A ele mua fo i fia o le whanau. Pe ala i singa mea ka alo ngai ka maiki. E se le whaingo fia. E maliengo fia le mawhau ma le langona mana o le tamaititi. I se mea whakau. A uongi, la vei whautonga whamon mo le Samoa. Ko malau pia, malau skade. Ki pe a whai ure la malau whasoa. A vele wha mua i lo ai ngai se utolo. Me se o whanau. I le taimia o ia ila lor tātou sila, o se vai inga whanau no e vai taimine o le tausanga. I le to o tele o nisi o le tunu usaka loka ku ono vesi ngai tono ainga. Mua, pēna o tāu o te ngosola. Wale au le whaasoa, au fiua kau soso a kura pake ki wale ai. Ai mumuri ange maua, nga uma i le pia, alu le kasino, nisi o ila tau, nisi o whanau lawe tau ainga, ave lau wha mua sa mo, futuanga le mtanga lunga leo. Lua, o lava malosi, o le sila vaenga o te lena me vesi ei ainga te minei e mai se lava te maro tau sa. Te lei o kako pāki ala whai. A vila wha mua e lo tō rua malau whanau masi o wainga.
o le pia se ka ke fiu e ingu pia le ku ngi asa vea Mari. tātou te fiu e ingu le pia le uma le pia a vela fa mo mo lo ai Ke ingu fa sanga mo le pia ingu kafe a ko mo le mo o le si le vai nga mai fa no no ile mtanga ngal ma a leo o vai te mine te tauna mau e se maftanga ai ma fia ile ai a ke lo si ai ngo la mo ile si lar kama por tinafo o le si foi le vai te mil tu sanga e te le so fu ma wai o no ni si fa la ve le nga te sa wanga te tono ainga ia fa la ve la ve te ta vale lungo la wala ia me si foi la to ni si foi o pa ki o ku ye o mi se ma vai nga fa pena ia pena le fa tu nga le ta to tino fu le pa ki ke minge o le va ka nga ti lo polar pa ki o le si luar ko lu vai so le to mo lo vai e se ta a fa yo la fu la fa malanga la ainga ia mai man ye finga malo longo bortelo inisio ainga le uta sa ma tu tala no ine vai san se vetuni o le fa malanga le weekend ni no ta fa sa mo po stalia mo se masina mai lan ma nga yor pa ki kinga nga sa via wa ma nga yor pa ki kinga minga mal tu sanga ato le la o mo work mi fa malo longa i male ainga ya fa fu nga la sa ngi da ya vai poco con ia usala que o mo me la vale ma ai vai nga pito cd on tower vitamine peno tower temi ile vai asan se vetuni a maka ku le vai asan se vetuni ma va son ngi se yo o lava ilonga tonu yan mo o da alwa kwa ka ko fa tu ngal tatu tunu ia wa sangole mo le tunu i fenga malo longa ma so malo malo fa tai o le si le a cd on tower tele o le pule o le loto le lua ia lava papale ma ono sa i ma tuua manoa awa o nisi o whaafita au le tula i mai o tātou e mawhai ona fo i olo o ta oto ele tata ai o le whala velawe tātou te le whala walanga le musumusunga le anganga ina ia tausi ai le file mo ma lava papale ma ono sa i ma tuua manoa awa o tol tolunga le na ile mea le mafai e o fo ia fa fita auli ile vano no fo ile ngato o e malo to lua ia malo ainga ai fa pena fo ile va mai si tangata le va tangata sa o le kemi pisin ner to sanga a wal kunielo sa o lungo tato awala o le pomuniana a woni tunielo sa o lungo tato awala o le sile va nga te le fa fita auli ma la matie sa ngale mu fai fe wa la wo mi ki le kiu se ku la va ngoi le stangata o ke foi ke mai ai lo wi ka wala ku le skanga kapasia ku yo lu marki o le va e ku wa po le ale te lo tato foto nga sa ve mar fa fonga le tunu ale italia le tunu ul foto e le shime ka u mfenga fa moni pa wale kwa yo ta fa Samoa fa yela fufuanga ai kalia fa aftai ale ai ko fa foi mai ai wa mai ta win an tanga luenga leo o ila to ele usta il tu la fo o ila to fo i o lo ma fa i va engor tu la fo no pe na moli al fa to ngala ile tu ya pulas ka fu nge la lo va e ngan ku ko i Samoa ya wa fo inicio va en so son ya to i ya pilengi fo po fu fanga fo so wa inga ya wa so fi lo manai alo va tele no le taimi i wa tatolu le tu lai lina va taimi mo le fa tonga mo le tima inga e la u fionga le li satini le malu le malo ya o le tu la fono ma oe ma isi tanga mai tatu uma pui ai lo tatu saunga le mu mai mafatianga ya ma me ole o mai foi ai tatu tu le matai tatu ma fo fau ini mele le positive thinking mole aso fia tato fia ma fai me fia ya la foto lo tu vai ya awa fo ile tawo lungo le ta por kalambe ya ona tato ma vai le malenga fa ya va tai le fa una ta por kalambe se via ya va tu no fa mai senga i le to se fo se tasi o so se wo mai ya tau ia po se uso fo i sa mato ma futa i sira nei ala uma liu Australia le uso ya stand saluni fa me silenga con le tua i da inga fa vau no le to se fo i luso bla pa ia le tua ia
Ma mo pe o tau le file mu ia ma le anga le o le tua ma wole on sa ma lo tele ia ele ya si wole fina ngano le tua sa via Monia. pa wale o le vai ngai fe tatou kiosia no le fatatali la se fio me le tua te li tatou lang me le fa pe ka fa maungi pe a fa mni le tua I fufanga le tatou tunu man tua tatou numero masani o le tasi ma wal mtanga luenga le fa la fa fo se o lo tupu te mine nei o lo a fa ina le sa ngole mo le tunu la matia le se fo fa le ngai nai fo me to tino tasi o lima numero le ma wal mtanga luenga le ilungo le penga te fa ilangi pe mo fo ilungo le tatou telefoni li poti ni si o vaenga ave lo fa sia ave ne o fautuanga ave fo inisi vaenga e te mana mia ai de so so ni mtanga luenga le lo mai on fa le fo mtanga luenga le e le se fa la fa fo se mo lo tasi o valu Faiva mo o to ona fa tava so la va se taimi o ava no ai tali e lu mana o ngai vaenga o le tu la fo te fia mama mai ma fa mama mai la wa ya sta fa mo le tu ai le nei fiafi ya I vaenga fu to le tu te lo fionga se vea fa mo le tu le tatu tu ta pena te fo mo le weekend ia mo le tatu tu se weekend fia ma se weekend mo le lo fo le tua fa mangalo le atali la fu se vaenga la o nanga o le tu tamali la sila ia fa pe fo ia la tanga fo ia po la fa fonga fo po to la atali e te me sa si ai fa mo le tu le nei weekend tatu te fe lo ile vai sa fo mo so I fu me manuel Ia, malo whaftai sao noa whaalalo I lau fionga le li malu le malo. Ia, po lau sunga fo I le li sa tili tu maruvao siki a siu mo monga fo I nao le tātou po le kalambe ina ia tātou whelo I pēr maru o Faiva. Awa ia sauninga fo I le sapati o le alo tu iai le leia fiafi ma le asua tai au. Ia, ae tā whelo I fo I le vai as fo, tiu te ma Faiva alo filima. Le ngata le kalesia fa penale atunu ia ai maise le ngā luenga o lo o tautu ai le mamalu o Samoa ma le nei moi atunu o New Zealand I le tula fono e saunga le muai tātu e whenua I le vai a safou ia o le fuafua toila I le masalo pe toi lua pe toi tolu na I tā por kalame ngai alo le kafa ia ngakaku ka o le kafa ai wa le o le ata na ia lui tele fa sui foi ia la fionga o le tata wo le tata no le tu la lima tatu tala I vai fanua mai le Pasifika Australia New Zealand nei mai sia tu o le langi ta pena mai e le sui le radio Samoa Sydney e te mai ta ia Miriama po mare ala la toa si mai le fa fonga E whatal whatu I se whaopoponga fo le nei o telefo le radio Samoa mo le nei aso whareile. Mo moatu mai Venezuela, wa whaua peo na whaalau doa I lunga le social media I le militari o Venezuela, a lātou tāpenanga e puipui ai lātou, pe a whaia iesenga yoinga Amerika e whaia whaasanga ia I lātou. Wa whai te tele pea le nei mata upu, ma wani patia le CNN I ripoti o pito la tamai, wa whaawau na wa aia whaale le tau o wheo I lunga o ai te tele o Venezuela, a toma whataita inga o fire drills o loo whaia I ngātai whale o le atunu. O ia wa inga uma o ta ua le ripoti, o loo whaaido aida tūranga o loo iaideanga wa atau militeri o Venezuela. E loo tū mamaina e Amerika ia ngā yoinga pe ona whaaido le ripoti, o loo whaia fo ia lātou whataita inga I le ea, a mai se marusi ango le Navy le atu Karipiane. Wai mai le whaatono o le CSIS, the Center for Strategic and International Studies, o Ryan Burke, o manino o Amerika e malosi, ai le te taulama o na tu mamaina fo ianga wa au Venezuela. Ina watu wa le tau o Amerika ma drones I le atu Karipiane le Bastaluai, o whaidoa le militari o Venezuela se ata o ni masini radar, mo le puipuinga mai Rusia, e whao ngai loa paveini au penga po ni ospainga e whaia whaasanga atu ia I lātou. O whaasa fo I la Venezuela company wa ane le whawa malo e ono, o na tau uia lo lātou tunu uina ua mai af, le whaase furu walu I tūra na tu iai e toi whawa wifi ngā malanga. Ua whaatupta leina lava leita o tangata I te tonu o Hong Kong, e meise na ua whaasolo atu pe ina whaopopo lea whaio nei tangata ua mau saifua, I le awhina sa sawane I se whare tele lea sonanapi, o atu nei I le iwa se furu wha ua mariri wai, ma le to tele o loo manunua.
Ai mai BBC o loo whaeroa e leo, fōringo ni ie plastic sai dungo wha malama na hafu ai una sa sao le afi, pei tai o loo wha o persus wenga. O nei tua loo fia malama i to tele pe wha pe fea o na wawele sa sao le afi ai po ai tonu tua ia. O lo iei tustu singa wangi ngai runga upenga ta whairangi wa ta wai e leo se wha lawe tupu wha fua se i le nei mea. Ma u whai lo fo e nisi, e au maui lea no fuanga, e le e se sailini e whai lo ai se afi, i le teimi na mua i le whale. O nisi whamtaranga o ta wai e la tau e au maui lea atu whalenga, o le afi sa ta tau na mawhaiona tau fia ma leo o i le tūranga o iei nei peitai, e tere tangata e le i whatino ina rei o la tu tiu te mō le saunga le mū, o tangata lo o au maui lea vaenga. Ta ue nisi e masanyo na waia le au ka muta o loo whea ngai mga ruenga i rea whare tele o tau mawhatapaa ma tuu muri si kaleti se i tura urunga o wha malama ma sa popole i lava le to tele na wa ai iaile taimi. I Afrika i saute, ua whaelona le fia o le presidente o Afrika i saute o Cyril Ramaphosa i le wholafolanga Donald Trump e whaapea le ale wala aulia ina Afrika i saute i le whonotanga le G20 i le tausanga fōu i Florida. I sana tustusinga i runga le social media na whaeroa i Trump wa mumusu Afrika i saute e whaafo i ane le tofi presidente o le G20 i se suia le ofisa o Amerika sa whaia sa lato whonotanga i le vaiaso taluai i Johannesburg. O whaeroa i Trump i lalo o lana whatonunga o le a le mawai se wala aulia Afrika i saute i le whonotanga le G20 i le lua whenua ono le tali malo ai Florida. O le masani e le tau mana o mia se wala uria e awa iei se atunu sui o le G20 ia e mawhailama ono ono whaasao na o ai inga tau visa. Wai mai presidente o Afrika i saute a whai a te ena o la tau visa o na wha awau pea lea o le sira i tua ato le G20 lea i Amerika. Ma le a wha awau pea fo eno la tau ngāre rue maisi atunu o le G20 e wha awau mata upu sa whaatara noina i whonotanga i Johannesburg. Eli awa iane ia Trump i le whonotanga lea o na olana lava wha i unga. E wha mai Ramaphosa e wha noa lava o na e whiwa tau whatu langa ma wha le leiso o tanga ma Amerika pe ta i e wha awa pia whainga Trump wha asanga ia Afrika e fua i lunga o wha matalanga le sao ma lei wha tatau ino lato o tunu. I Rarotonga, o lo whaeroa i ripoti mai reweira New Zealand ne wha leo popo lenga lau whainga ruenga le New Zealand i le atukuki po Rarotonga i suinga tau ngā ruenga ma marienga tau ngā ruenga whamai ala tau wa solia i le tūla whono o ngā ruenga i le atukuki le Cook Islands Employment Relations Act lua awhe se fululua. E se ria mare lua awhe lau whainga ruenga i waalele le New Zealand wa fuafua neisa lato sol te te au whaatari ei whiutana inga i whaatatau i te tongi matūlanga o ngā ruenga. Wai mai le ripoti wa whaeroa i lātou o wha mautu Rarotonga, ona o lātou ere o yeise uni o awa iai, pe o rau whainga ruenga i New Zealand, o la lātou taltununga wa re e una whaatūranga le rei ia vaenga mo lātou. Ma ua mai a fo ina whaeroa le company vaalele o lātou pōlenga. Wai mai le Radio New Zealand, ua mai a whaafsota i le pōlenga o le company vaalele mo se whaamtalanga i le mata upule nei. A ua whaeroa ne le ofisa o le company New Zealand a whai a whaeroa sol te te pe ona tā ua, le angaru rue whesosoani a lātou pāanga e au fiaire toi whaatūlanga o whai ngā malanga e meise isi au aunanga, ma e au lava i le vāo le se fulu afe i le se fulu rima afe pāsese e a fiai pe a whaawau lea sol te. Talamulimuli, o le Pacific Officers Law Enforcement Network po le Poland e whaapupu ai, o se tō tino i te tono le au unanga o leo i New South Wales i Australia, ma o lo whaaururu i se tasi o alo Samoa, le whionga tuala tamalelangi Benjamin Senga. Lo au fiai ma malu le malo manisi e tautua i au unanga wha leo i New South Wales a iei tupu anga Pasifika. O le neito tino na amata whatuina le lua awhe lua i lalo le taita i ngā tuala manisi la tute ngā lua whatasi i le matanga renga o leo. Mai le ima mao tunei sa tau au inai se tasi o whailonga tau waloa le Irene Jurges Award mō tuala wha mau whailonga inai le tau o lana tautua i community o le Pasifika i New South Wales. E tere matafa iau i ro whea ngai ma le Poland, mai ngā rurua whatase ma isi whaalapaptonga i le community, a wasa whesosoani mō tangata Pasifika i le ngata i le tūla whono, ma sori ngā tūla whono, a e tūla i fo i mō se leo o ari matamaita i Pasifika, o lo o iei le au nanga wha leo i te tonu Australia, e mai se New South Wales.
Sa no tuala i se whaatanuanga ma telefou, ta awa telefou i whaatino ina na rātou ngā ruenga, ma tuu iei le whaaloalo ma tuu langa whaaleanga nu al Pasifika, e whesoso ani telefou i o rātou Faiva. We do it our cultural way, we do it in humility and respect. And it's been great to connect with some of our church elders and leaders because we know that that's where a lot of our influential messaging can come from. And so, we my heart is to serve our community the best that we can, but also to serve my colleagues within the police and help both ways. O tuala tā malalangi Ben Senga e mai awhioanga o whastotai sa whato o whanga manono sa napu ma vaito muli sa vai. O lo ave nei matai tei whono le Poland ma o seri sa tini sue Detective Sergeant i le New South Wales Police Force. Manuia whai ungar vai aso, whasoi fuia. E ole nā, le siu whonga mātango whio le tamaita i o Gailina a Kelly. Ia, male pesele nā, ta whia wa ai a te oe lau ka pani i tau alunga atu ai foi. Ia, male pola kalambe, o oe male tula whono e pei o nā autou wha whonga ma mai mua mai i ai.
e le fionga le li satini le li malu o le malo le sunga ia tumudu vao a siki a siu te o matavui e le nei fo i asfareile wa tawalunga iai tu te mawhaiva alo Filipo le atunu ia au tātou tāpena atu mo le whai unga le nei vai aso ia ma le sapati o mua mua mo le tuoi le whaftai mo monga le nei lau fionga le li satini sunga tumudu vao siki a siu ia ai mai se fo i le tapena atu mo le sapati e lau fionga ia fa pe fo i le faletua ma le nofo alo ma le aingali ia ma fuanga alwalu ma le fai unga nei vai aso fa aftai mo le tafa soa e ta ua tele tapena pena ia ainga o le tatou atunu e le ngata i New Zealand nei Samoa po fea lava le tafa o le lalulangi o maua mai ai ia lea fautuanga ma le tima inga lo vatu nei le polkalame o ma le tula fono e ta ua ai sea le anga e pui pui a tangata o le tula fono ia ola file mu ma fifia tangata o male saunga le mu o le fatalofa i lunga o le tatou apia folinga Facebook page ia ma le tatou YouTube channel le vai atu mo mai fo i le teine o mei avito mai inai Brisbane. Fa mai o le talo le tau i Brisbane, fai a si vevela tele. O le sunga ia Sam si mai le talo falava, o mai boa mata mai le lo i le a aio keriso i kalai stete. Tato ai nga umalo i Christchurch fatalo fatu. Ia le tato por Columbia, ai mai se fo i le uso e a tave vueu. Rex taulango lea vai. Ia male tamaita i ala nuola. Ia mau tātou ainga umae tō tele o lo iai kale stete. Ia peo ne eifo i le sunga ia pestan. U unga Alex se kona fido. Bale fale tua male aingali. Ia me se fo i le ulua i yali i o tō mua. Le sunga ia Joe Smith male fale tua male do whalo male aingali. Male tō a tele o tātou ainga. Ia o lo o mai moa mai ai. Ina kalai stete Wellington so se tafa lava o le lalulangi Hawke's Bay au te wawa i atu to tele o tātou ainga Hawke's Bay Napier and Hastings la tau fo i o lo o ngā lulue i ngā ruenga whawai teimi le nei vai teimi o le tausanga ei i la tau o le atu e fo i le teimi o le kelisi masi ma le tausanga fau a o nisi ia o le a whau au pēo la tau kon kalate ia eno nofo i pēa se ia ulia le tausanga fau. Ia, whamanu i atu fo i ate oe le kirisi masi ma le tausanga fau, pe a whai o le a e no fo mai, a wau te loa. Ai longa koe ki o aso pāle o lo. O lepo Malaysia, talo falava, Sam Johnny ma lo so i fomanuia, ia, tufa le tātou por Kalambe le sunga ia lau Papa Junior Tibo, pe ia o Alaska e mafuta mai ai. Sefo Nicolau, maloli le soifumia, aftai le mafuta mai, le uso ia stau, talofa, tausili, tuai malo, alo le on sa ia, whapena foi, whamanui atu le weekend, ia te urua ma le whalitua, ia ana, ia whapea foi le aingari, ima le no whaano. O le sunga ia Silia, talofa Silia, Tawambo, alo le whaftai le mafuta mai, Marcelina Brown, alo level soifumanuia, William Brown, ia whapea foi le sunga ia ta ele, to le pai ali i pele, o whelea, whele te mai mō mai ai. Whamai soifumanuia lau whionga le atau savea, e se le mana i o lau leo, mana i foi upo lau pese, ia, o lau leo ale na, ia. Whaftai ta ele, o Corinito Filippo, alo le, oipo o Corini Filippo, ma alo soi fo manuia, to mai tai, o le o ngā uputo muli talo, falava lau fionga fortino, whaboimboe, ia lo manuia oi, o leo te wawai atua, o le te mai mō mai, matapo i mai, i le tātou ai ngai mata autu le whanga. The weather is hot. Ia teini o le lau salako. Alo whātu le tātou tina, le whiunga. Ia Fortino Famele, a Via e Sarah. Alo lava. Ia le on sai whamoe moe. Ia ole e nofo i nā.
ia malua tafafau mai vai ma le tatou tina. Whapa ia whepulea, ia lo whātu mō le whiunga, ia le malu tau mo oe, ia whapena fōi, ia le tamaitai, ia Naomi, ia o Moana, o le whiunga, ia le malu tafafau, tongia, ia whapea fōi, ia eu te le lopo o mai, ia le malu tupe, le manisio i lato, ia ai, Family atu le whainga mranga ma le whaamuli mai. Na, Colleen Toria, watching you from Apia, Samoa. Mama, iau whainga lewa wawenga e solai. O, Colleen, yeah, lelei, keep it coming. Press the like button, subscribe and share our program. Leave me a comment. I love reading your comments. Yeah, e lenga te lea. Whatalo whatu, te maita I o le ainga sa fuatino. Ia makengi o le lausalako mai nā mata au tumu whale se la I le whanga. Nathan Mayava, talofa Nathan, watching you from Melbourne, Australia. Ia lelei. O le so, mumu atu le tātou le tātou polkalami o le Gagaifo Faiva. O a talia alo ia nei e le fionga le li pāremia malana whainga malanga. Ale malo Samoa. Le wala au lia whaapitoa. Ma le whaalo alo mawulunga mai e le afionga e le Palestine o le Senate o le malo tuila mamanua whapea fōi le fionga le kovana ma le lutena kovana. Ina ia awa iatu le fionga le li pāremia malana au malanga mamalu. E whaatasi atu I le whaapo ia ina, ia ma le umu sa ina, o le maota whono fau lea whaatu amaea, o na fausia ina nei, a le malo o tuila mamanua. Ia mana tua foi, o se te mua le nei, a wā, I le whaatautonga o le fionga le li pāremia, malana whainga malo le whaatutua I le tua Samoa o tasi, I le masino au kuso, I le whainga panota lea na se ima vai atu nei. Ia lea la na wala aulia whaapitoa ai le fionga I le kovana ma le lutena kovana whapea fōi I o le whong of Talai. Ai mai se o le fionga I le Palestine o le Senate tuile manu o le fionga I atua olo mana I Freud. Ia, lea na anga I mai ai ma le whaltua, ia whapena fōi nisi o le au malanga. Ai mai se ai fōi le whongftalai. Male ampasa o Samoa po le konsula o Samoa. Le sunga ia whata Brian Kayo. Ia, o ste mua le tala whaasolopito, o le whainga malo o Samoa I sifo. Ua wala ulia whaapitoa ai le fionga I le Palestine o le Senate. Whatasi ai ma le kovana ma le lutena kovana ma le whongftalai o mauta e lua I Amerika Samoa. Mai I lo utal tununga o se whaaloalo mawalunga lea. Lea foi la ua whaapa ia ina a wao le aso a tau. Lea na tu uai e whaatino i le whaamoimoe le na o le umusa ina, ma le whaapa ia ina, ma whaamaduia le mauta whono o le Senate, ia ma le whainga malo tui le manua, le sola na tu uai e la auli mala na whainga malanga malu, le fionga le li pāremia, ia ma le ofisa fōi o le pāremia, whapea fōi nisi o le kāpeneta, minister, masui minister, ia ma se fōi ia le ofisa o mata upu whawa o malo, o le vai fafo, ia masui fōi o le ofisa o le pāremia. Sa wala au lia whaapitoa, tā ua tele, e ngā lua whaatasi o Samoa e lua, ma tua le tausanga le nei, le vātu nei, o na tō laulau wina I tolu al pāremene, o le malo o Amerika Samoa tuila mamanua le whaaso ina o lana paketi e iwa se lau miliona ta la Amerika. Ma o se vaenga fo o le nā seleni, o le ama whai ona te soso ni mai. E ngā lulu e whaatasi ai.
Ia mai se foi o fe whaatau inga i le vā o motu e lua ma malo e lua. Samoa e sifo ma Samoa e sai. Awa i lau whalongolongo atu. O lo iai ia le finangalo o le fionga le Palestine. O le senate whapea foi le lutena ma le lutena ko vana. E te tau ona matua i wha malo sia. Vaenga nei le vau tuila manua whapea foi ia tātou i Samoa sifo. Fe malanga inga i le vā. Fe malanga inga nei le vau tuila mamanua. Ma le Samoa sifo. Ina ia tau wha matangatanga i le tūlanga o nei mea o pemita whatanga. E tu ua i Samoa sifo. Maulu whale atu i tuila mamanua. Ma olo iai fo i se tali tununga i le lumanai. I se mali e ngole awha. I lam whai fo i na malanga mai. Ia tu tuila mamanua. Asi si mai mo mai e whai ala tau whatau. O mai e tāpolo i whangali i mato e punga i le wako e o. E au noa ma le toi whai o nei mea o pemita ma a palai nei mea o pemita a whatanga. O se tu langa le lei. Ai se sila lai le iwa se lau miliona o le paketi e tuila manua. O lo o lātou mana o mia mea nei mai Samoa, i sifo. Tau mafa, le fua moa, o le aano o le moa, o le aano o le pua, po le meitua lo, o le aano o le mamoe leo, wa tausi Samoa, whapena fo ia aano le manfasi o le manu papalangi. Yo, wala woilo lei e tuile mamanua, o le matuata unga tālava, o aano o manfasi ma moa, o puaa, o povi, ma moe, lea au mai nei le malotele o the mainland, the United States of America. Yeah, ana me tāua, o le ke le lako pakeki il tausanga. 900 million. Toi titi atasi le piliona. Te le yu le nā tupe le anga i atu Samoa. O le si vaenga tā ua i whianga inga i o si manatua leo o uma. O na whaamatu atu i se tasi o whanua i tau me sina i mo taa mawaiala. E mawhai o na whai ai se maota o le malo tuila manua i to tonu o Samoa i sifo ma upolu. O le foi la ua whamatu mai e le whainga malo tuila mamanua. Le whanua la o ta oto nei tā funa. E mawhai foi o na watu i tātou o le malo Samoa i sifo. Mawhai ei se atu whalenga. Whai ei ni o tātou ofisa. Whai ei nisi atina e moleanga i luma. O i nā fo i mapu ei o tātou tangata. Pe amalanga mai i Samoa i sifo anga i atu le motu sae. Tele isi vaenga le lei e tau ona tilo iai e pei o le whewa ila leo tātou tangata whatau. O le whetuwha ina o tātou o loa. O le talo ma le whai ma mea e le ola le lei i tonu o Amerika Samoa. La sanga o ma mau i whea ma whea. A o lea ta oto i o tātou o tawha. Le maketi sili o na mana o miai, le talo le whai, maisi mea whapena, mai Samoa i sifo. A ano manfasi, a mai se fōi. O le tūlanga o awa noa whainga ruenga. Beautiful. And I think it is a must. Why do we have to look so far away? When our neighbors, our brothers and sisters are right next door to us. Ya le leifo I whemalanga inga, I le maa, o waa lalo, ia whapefo I mawalele. Tau nuu mai loa I leisi vaenga sili o na tāua, o le ngā lulu e whaatasi lea o mā loa lua, tuila mamanua, Samoa I sifo. Ile sa ilia o se awala e whai mawai for 4. O le wheawea I ma le whela ua I. O le aisa ma whala au whaasa ina. Ma nā koti I le wā o motu e lua.
Lea na na amata le vaso le na te nei ala o te iai Samoa. O tau sisila la iai le whaonga ina scanners ma x-ray machines le o tau nu nei ale ofisa o le tiute ma tupe maua, tupe fau, tupe maua. Yeah. Toi whaonga malisi ta mai masini lea na avatu le vaitaimi o le whanutanga le chaukama ia po o malo la iti o le taupulenga Peletania. Newa mata na mau. There has to be a way so that the two countries, the two island states, small island states, have to work out an attempt to stop or to reduce the trafficking of narcotics between the two small island states. Ya tu sala po Amerika Samoa, tuile manu ma Samoa sifo. O Samoa uma. Yo. Ole matua I fasioti tangata. Pe a fai ole a fa o pea. Ona le ai se vai fo ma se ngalu lue fatas. Homeland Security to tuila mamanua. Our border controls. I must say, o leo, o le pulenga o wafu mamalai valele. Ma ofisa o le customs po le tiute. Tau voi lao na yeini masini fa pena. Ale malo tuila mamanua. O fa ata ele mawhai ei ona toi sao mai. Ia le tūlanga leo whala au whasaina mana koti. Mai lesi motu. Pē mai fo I mai Samoa sisifo e aveanga I oi. E tutuila mamanua. Nama tau tia. Ai tā ua tele le vā lea. Ua mata o na ngā lulue ai. Ina ia fo ia lea whawhita auli ua sa sao whaafi. A oi le manu manunga o lo o ia lea whianga o I lātou. O tai o Samoa e lua. Moa tai au awana tupulanga te lavou. Ia lena. Ia le whau mo mai le tala. Lele wa saula o vea malongo mai au. Sau malana whaspepa. O mantua fo o le so. La so luas fulma le valu o le masina le nei. O November. Lea na tula I ai ia le urungali I lea. O sai a tongatuki tolefua. Malona to lua ia li tia a tolefua tongatuki. Yeah. Malanga mai Australia. Ma le la por kalambe fo le ta ua. O le mauta o le tua. Po le mauta o Samoa ingo le tua. Ai whaingo isi me o le fale mapi inga masatani. Ma le tua la le whinaunga lea. Lea na whaatula I e lo ia le HIPP le tutu mo le urungari I lea. Ia le sunga ia malo matumua. Whai malo matumua. Matthew Lemsio. Whinaunga la ia na whai lea so na fi. O lea na whai lea so. Ina ia mawhai o na whaatanga e le whaamsinonga Samoa. Le ulu ngari I le nei. E toe taliu ma mawhai o na tuua Samoa ai o. I Australia I le me o loo na nofo ai. Ma o e vai le la fo ma. Ma o e totongi le la mo kesi. Ma o e whai umaisi me tala pero le au mai I le la application. Dea na ta wale na u lau ngā tua I le asone nafi. I le u malama lama e winga I tua I ngā whina unga whapenei. Dea la le tala leu a mai ne e lau vea. Ua male whi. Ua tā fiofi
maufiufi pea, ma malutia, le whai unga le fionga le te maitai. Whamasino ia talasa sa anga. O le ale la wina, le whai unga i le aso. Ona iai le talitonunga, lea na ufa i atu wai le aso anafi. Oi o le atu ulai o. Ai whawhiwhea isi mōli anga fōle na whaila i le vai aso le sei ma vai atu nei. Na whaila i le strofi ma le asfarili. Nyanga lili a kuai a le i atau o savea i Samoa. Ai o, tau whono ma wala au mai o mai. O i le au whaasala lau fōi lea. Le media le la tau te langolango ina. Ia le sunga laulu ia le mare toa le fionga le li pare mia fa pe fo ina na kapeneta ma lana whainga malo. Ale whatutua i le atua Samoa o tas. Lea na uwhai atu ai. A whafonga mai laua fionga le komisina. O lo taua veina le ngā ruenga le teimile nei le sunga li atoa a whamasanga Samuelu. Whapena fo i le vaenga o leo lo lato fina wina ma te ina. Ia le application a leo ngari. I lea whaatasi ai ma le lo ia. A leo. Ia matua i te ena le talo sanga e tu uai lau whanua me ele o Samoa. Ma le whaamsinonga e pule ni mata upulea Samoa. Samoa's district court and its jurisdiction. The power to hold these people accountable for the charges filed against them. I say, ale na matua na fila au fasoa. Ile ngā ngai fō Faiva. O te matua tali tonu ma le wha maoni i luma o le atua. O le urungari i o le matua tumu le tala pelo. Ma le popoto e pepelo. E tau whaavalea. O le taimi ai tu i nā tua i le avanoa. E o ese Samoa. E le toi fo i mai. E tali ni mōrianga o lo mōria i la ua i luma le whaamsinonga. They won't return. Ai wala ngona mai e leu. Amaselina Brown. Ai wala ngona mai e leu. Le fautuanga ma le tima inga ma le tua lalo lea na ta oto atu i o lātou au tafa. Ma ua no foilo ai foi le whaafonga ma le si la fia e le fionga le tamaita i whaamasino. These people are bullcrap. Toi whaapopo iai le si se furu aso. Nono winga la. O le fo uto e tu e, lua vai aso le ano nofo i pe i Samoa. Se i whaatalitali le aso se fulu o le masina o te sema. Se i toe au mai ai le whai unga. Pe wa whaamalia ina le fionga. I le tamaita i whaamasino e maise. Le whina watu o le lalo ia. Ia whai maro matu mua Matthew le msio. Ea matu ai ngā excuses ia wa batu. Ina ea mawhai ai o na tu ua Samoa. They will never come back to answer any of the charges being filed against him. E le toi o mai tal pelo. Karo whai ua ba mawhi e mo. Po where siva i rumo. Lumor camera ma me o mea whapena i o le whare masino. Ia leo, tue whapopole si lua vai aso. Nofo hai pe ina. Ea. Awa. Lea na ufa iatu. A whai ai te ua sui le mawhau o le fionga i le tamaita i whamasino. Lea na o matua nafi. Na o matua i le lungari i lea.
a whaila o lea. Ona whata oto loa leo se bond. That was my final conclusion yesterday. And my final analysis for I mara whai unga na whai lava ele I tau severe. Mumua, deny the bail variation of conditions altogether. Te ena le talo sanga. E whetu nai ma whesu iai vaenga o le tatala e tua. Bail conditions variations. Te ena. Vaenga lona rua lo la u. Fola sanga e tawalunga ia i o manatu. If the application is accepted by the judge, a whai. Ua mātua lelei le fola sanga ma le whina unga whale tula whono a le loia. Iau lo tū mo le ungari i lea. Ona whai lo leo ni a inga. Set the bond at 10,000 or 15,000 Samoan tala each. Whatiti e ilunga i ia le meta o le bond o le tupe e wha mautino ai, guarantee ai. E o a whai leo mai. O lono winga. O le a tofu le tupe le i tonu o le tanga le malo. Ai o le a whai le morianga. Ma le meta o le morianga wha vau malo. E au mai ai wha pango tā i la ua ne. Mai tau lau ni tongi ta isfulu, i isfulu lima afe, ale tangata e tōtasi. Ia tā le wha, i le afiafi o le aso le nei, i lea na whai e le whai unga. Ua umana tutongi. Le lua sfulu afe le po le tolu sfulu afe mo i la ua uma. Ta isfulu lima afe le tangata. A whai e tā le whai le afiafi nei, pe a whai ua talia, ai ua seta le bond i le se fulu afe po le sfulu le lima afe tā la. Ale tangata e tōtasi. Tā le wha ai le i tongia, ia ona wha sāwa vali e tulola ia le i tanu manala e nofu ai. Se i au dia le aso lua sfulu le ono le masina o iulai. I le tausanga fau, lua afe lua sfulu le ono. A lea la ua, le tadia ina le talo sanga nei, o le ua tu uitua o le aso se fulu o le masina o te sema. E atoa i le lua vai aso. O siti puliti, ma popo mano o ai pea. I to tono a pia. Ma ele o Samoa. O to vava ila i meo tangata. Fa mai o mai. Leo ma mua mai. E tau whono ma tau wala au ma ou mai. Fa pea la ua. Ai se mea ula le tu la whono a Samoa. Le whamsidonga a Samoa. Mana mata ngā luenga. O leo, wa lewa whaina lau e leo ngāri i lea. De le malmala mo leo i o lātou tiute ma o lātou matawhai oi. Lea la ua matua u tia ai i. I le vai angi a lea. Mantila ia. Mena lina whai atu. Si, ola malo vale whakai mai le tu. Lou whafonga le tu no. Rei upureanga, upuanga whai kupua e kongole. I tono al mauta whono, ma le pale mene o Samoa i la suma. Na le wavea i lava ma anganga fo i lea, pe ae fia malo vale. Ola al malo vale whapenga. Whapea i la ua oto i le paua fo i le atu le epa mali mongi ma le chapipi. E so sofa ai. Lea mea, ma le ofiso leo. Ma le ofiso whamsinonga. No way, Jose. Wasui le tai au. Wasui le aso. Wasui le whainga malo. Wasui te tai. Wasui foi whainga whawai. Ma o le mea le nao, leo wawai ture iai. Wa mata, nā ngā i le malo. E vele masei ese le a o i la tau. Le a wai loa le tō telefo nisi la tau ia o lewa na tau na malo lo. Le a lava
Wo lava I lātou ilo lātou loto fura tiefo. Ma wha mā vai. Yeah. Ma wha mā vai. Ma se ese mai tono matanga luenga. Ja. Na lori I whaaftai atu. Ja, I lātou ia fau lau wamai atu leo mai. O le sunga Nathan Mayava watching you from Melbourne, Australia. Ta ele. O le sunga ia oi leo. Oi o riai Villarini Allen. Mai talofa sa vea. Ia vaki a malolo sa ifua. Patalofa I leuso ia Esau J. Moores. Ia malole sa ifua mria. Whaftaile mafuta mai. Watching you sa vea from Sydney. Ia tasia nei pa anga tō tino. O le sunga ia aloi. Talo fai aloi. Talo fai ya we. Wale manga kaunga e liu loi do e kei mire ngei. Ali saloi. La wa, e te musu e te whalongo e la o toi tolo wale tali yana. Wale tali yana, tali ina le talo sanga. Ya la ye te sau sisi o fake page. Awa o lela ave oe ile a ile sami lo loto e te tā ele ai ina e aloi malo fia liu loi talofa Peter eneliko malole se fuamria ya va pena fo ile va polo yoelu unga po ya va pena vai lai tangata ia la tuti lango ina ia leu ngali ile leu langa mai lunga fa mai so ia sale ke pelo sa fea le ko kolo se me le bela lo fa ya le uto tu ile so se fulu o ti sema tu so e luo ba ya so la uto tu atu ai e o ngofo ma city pretty mai ai ina ma popo ma no o mai ai ya ma anti ai ma carry alo tone au va alo le so fomundia faftai o le sunga ya yoelu ya fa perfo ifetu wao tala le ai si so ya Peter and liko from my watching you from Park Village Swanson Road Wanui I West Auckland ile tu langi le I sifo ya fa perfo ile tamo Johnny Crichton tala for lava ya fa perfo ia le sunga ya tofilau nei ataua le sa moangu tu tia hakai ya talo falava malo sai suliveta taivale malo le soifua watching you from Sydney Australia Alessana manu le leua talo falava malo le soifua mnua fa mai le afionga kupua ele angara me ya fo ye e mangoloa malo aya kimuloa ia pala male ma e long mo tala tu I nei las na la wa tau nu ia le fam si dong si vanga le da bol si fia le tunu wa le ma fai ona toyo se ia ulia le so se fulu o le masino november o december masino fo ia la ko yo ai le ngofo le ngama foi ki si masie wa ele fangalwen lom kuya nga wola le pengfiki male social welfare le social community link of all le tuila la to o ya Australia ia ele na telo fo ele a faina pe ale to minoi ele mele le kiliva loli o le kiliva asko ingo o sai ana ia le mele tau vala au ai le lo o le mea le nā o le au o iai tavita mose talo falava malolo sai fomria faftai le mafuta mai ia ele avulanga fo I le nei aso vai nei e tau na tau the court must decide and consider the high public profile and interest
And most importantly is to protect the safety of the community, to ensure that hatred speech ngali ida a faia la tala e malona laule tuspa ia fasanga mai loa palau vale ia Samoa ma fai mai upuleanga upusa fai upusa that's why o lo vale le tunu wa fasanga mai lo tu la fondo le tunu ia ku vai dua i lo i dua ua ia ngalua ngofa ale fa pena ale mela la u i nei foi wai tangia mai e tangata foi le lai Sydney ma istanga ma la le ngalua ka onga koi fu ki lua fia popoko ma lua fia fa ma lu lunga fa pe umangele a fo i le fainga paloka e swipi le chapipi koi fai pule ia tu le epa oi pe pule no pale mia ia tu le epa a tu la mai fo i le fai lo tu sio o sia li ile a one tini wale aunga ia le na ele ma fai o na tali atu le telefoni o le te fa fo mai o fai le tatou por kalambe ia le nei let's see me ta uola na ma fau le ungali ile nei ola ua e avele ufa pertania fo le untouchable ele ma fai na apa tu ia le tu la fono pe apa tu ia le marusi angaunistangata ola ua o protected, they are protected olo puipuia ma malutia ila ua eni tangata malolosi ma le powerful ola ua foi ia e fai le pese foi le invincible o le tutu ma i na fia ni mo lo le o toilo atu pe le pese le fai sta mo o pesa mino le wingi foi le man sa mo ma le te tofitu pe o le upu e fai a pesa mino a fia ni mo lo ni mo a ringi mo la si o vaenga si ia le na invincible and immune from prosecution. Ta ino inoe ini tangata ua faa sau sili ma le faa mau lulunga ai pepese ama ta ula ua o la tau o tangata o le tua o lo fina wina le ami o tonu. Ia wankila ia. Na lana mea na wo ni ia. Ua male fee ai i le vea. A kangi fa solo le kuri la ko ia ma vivi inga ia e po ala ni tala o fai le nei taimi manisi fo i excuses le ala le na ta ua i tele ia te au le mele no wa vatu ele por kalambe le aso na fi e fa tu sai lo utali tonunga i fi nanga o le a fai nei ele loia a saua e sa o le leia la fina a o lea la no fai atu o le mea matautile the biggest flight risk they will run away, they will be absconded nale winga so sola la lafi nela o tofu le mele na tofu ia si kamo king fai popo sawa king fai popo loka i lava i Samoa si ia o ina failo na whaamsinonga ma fale pui ai mo le sidi e le whātou sanga. Te ai lava masiona to alua ma tia isi ana whanau i Australia. Mea umana whai e tu le epa ma le vaenga lea. I le lato malo si anga zai ai. Whapena i si tama o le atau a tala le lei paunga. Au mai whapang tāfoi. Ai tia i le to lua ma le whanau. Ai ale o ngari ida. Pe me ufia so sola ese. Ufia o e vaini ala foma i e sa o ai mama. E whalongo tuala e mama i ai so na. Whaia i whea le wha sausini ma le wha mawalunga. Ma le wha leanga. Ma le tau wha valea. Ma le tau tuua i e le wha vaina.
ma le laulauina o te itai o le atunu ue valea. Ia o mamalu o le malo, le tuia ana, ma le tama a inga. Na te le iloa o na whaini o na tiute, wha ao le malo. O se sira, upo nai whaile o ngalina. Ana o se si tangata o le whale lātai. Lange koe whai ma se si mōli anga iai. Wha au popo iai leanga o tau o le tama, o le ainga o le tama tau a ana. Ti ngā o tau loto i upo na lafo. And that is a totally separate charge or a lawsuit to be filed by members of the family of the head of states. Well, to wawai. Yo vo ya fia me. Ni fia ngal sa vapito. Ai se si ole ainga o fia me mal sa vapito. O tau le mali die i tala e la lafo i le fiong. Ole le umaoni a onga. Ma upu mata ngā. I le lafo i le ungalile. O fo i o tau First separate lawsuit file. Yo. Ia wha popo pea i te mi uma wasone i sfulma le wha o lo nofo i Samoa. Mōri yanga mai lea vaenga, ma lea vaenga. O na o atu le i lea so se fulu o te sema. O wawa i atu le wha masino. O le o koe wha popo mai si mōri yanga i se fulu. O le mea lai tau na wha i no fo i loina. O la fo i e popoto i a fo mai i a Samoa. E leo ni fo mai manu le i whare mai. Io, o mea sa o le mea na. Ai o malawa. Le to mai o fo mai. O lo o iai Samoa. All professional doctors. All professional doctors. And healthcare treatment is right there in the heart of Tupuata Masisi me Ole National Hospital of Samoa. Ele ave o lua I le fale, le fasi manu pe ave o lua I le fale ye ia fo mai manu. Le ave o lua le fale mai. Talo fatu la fionga tu sa lenga. Loli me sepa se lau Channing. A loli on site. Tātou whono I le aso. Tona I a taiao. Whasisi latu I sui se whono umalawa o le komiti whafoe se furuma le tolu sui se whono. O le whono whauwhautua mamalu o Samoa. Whasisi latu le tūlai 5 I le fiafia taiao I le maota o Samoa pe a mai ala tātou polokalame le tano ava. Mole mole suis fona umas full tolu lea na fili tanganga mai iai ia le fono tanga tele mua o le mamalu o Samoa. O le sful ma le tolu le na. Ia o le a tātou whale. Ia ma tātou talado foi ma whaso ma whetutu na iai. Lo tātou tiute ma le matafa ioi. Wauma o na fili tanganga mai iai I tātou. Ile mana onga o le tātou watunu. Mai le tu tau tala tala I la ia le itua. O iai le tātou tiu te whai. Whata oto le whawai o le whono. Whata oto fo I ma upu to mua o le whono. Whauwhautua a Samoa. Mō le teimi mō mua. I lona tala wha solopito. Wa ato ai le tausanga le ne. Le 5 se fulu ma le tasi tausanga. Talu ona whawai le whono whauwhautua a Samoa. I au ki lani I New Zealand. I au tangia mai. O le mauta o Samoa. I le tau le 5. I le fiafi a taiao. Pe a mai o le tano ava. I le mauta o Samoa I mangele. Ia o le awhiloa I le tātou. Komiti a tōle nai to o se fulu male to tolu. Pat Spencer, Pat Spencer, so le
kua bang ona 100% ia lau analysis li isa vea. Yo. Ave mai ia oloa vala upua, fa mai ia oloa. O lei masisi o le tunu o toi fifi, o le mea na le watup. Wa vai atu tangata i e fafu. Wa a isi, ma sabo mai lunga o le la polkalambe ia. Ia le urungali. Wa tau fono ma vala au alofa mai. Il sailingo le ami o tonu lea ma te whaia o ma nofo atua i nei Samoa o le eise tupe. O le eise susu. O le eise me ai. Au feo la ainga la e aile oi. Fe mai foi nei o la ainga e matua matauti e tu o ile tua niu. A lea la... O ya talo fatu ota penina maa. Malole se fomen. We are watching you from Hooks Bay. Ya lo fatu ya te utou uma o tatou ainga Hooks Bay. Tumaita Johanna masion to lua ma le whanau. Ya peia Hooks Bay fo na ia la utamao. Ya le sunga ya paunga. Talo fatu tatou ainga ma le au whaingaluenga fo lea. O le au whangaluenga whawaitaimi malanga mai Samoa. Ia al sunga fo le li ep kopo ia Bishop Lokeni Lolovai so alo leutele. Ma le whaletua ia Jackie. Ia whapea fo i le whanau e tō tele ia tō sfulma tō wha ia kamaki. Ve mai ia tamo Mark S. Tolefoa. Talo fa sa vea malo laval fo lau munuia. So le kalo fai si ngali inga ia make ai pea talo si ai ia kolo ai pea le case ia mangofo ai pea i Samunda kele le mafofa o le ngali i le nga ia o le manatu mo le finangalo na la to ia o le sunga Mark S Tolefoa but we le weekend ali Tolefoa Mark ia pa pena foi oi male ainga le la no foi tu eloa. Set the bond. A fai la tu o wale o tatou lo la tu watu o ele toi mai. Alo le na tu watu le bond lunga e set ele ta ilua se fulu wafe. Se yo e su e mai. Wale la a o su e mai ile fio ese Samoa. A walate i dole lei. Po fea lava me mau mai ile tupe. Manisi alo fa e te le koi vai. Po fea lava ai kalafu mene ngā kupe. E le kai kua e li mongi, pe ku e le chapipi, pe ku e kula epa. Se kupe whape ngā, e o e to tongi ei, le swinga, o le la bail variation, ma le bond e whaatanga i la ua. Ia ngā ua, kiri. Ia ngā o le vale le me whai. Ne masasi fia alu e tongi se tua ngā tupe whape nā. E set free ai le sao le tonga o se unga li fai meleanga fai upusa para lau vale ai fai tautus pa ia fa leanga tangata fa leanga tai o le malo ia le nan ia ngale la ia sa al kala la uli ia wantila ia Atalo fatu le sunga ia le toa ali itele ngalu vau Crichton. Mato mata mataliea tu i Sydney Australia. Le la o Faiva nei le. Ia le tulanga lea o le whaamsinonga. Se i o e totongi. Se i o e totongi le bond le na. Because they will never return to Samoa. O mai leo lau tala noa i tawalunga atu ai ia le tūlanga o i unga o whaamsinonga i ana whainei. Ai ase o whaanoa no tele. I mata upu e winga.
ele taunu unga wo o iai isi whamsinonga. Le ala le nā au te alofa tele i le tamaitai. Whaipule. Ele ngata o le tofi minsta wa ta oto ai ina. Ai mai se tā te tau o na fia i le tu malo sa fataltas. Ai watu le whamalo le lipoti mai le tātou Talamua Media. Le fionga ia patu apulu whamuina lanspolo. Ia whapena fōi i le tamaitai tūstala, sinia. Le sunga ia tali i langi se ao lo malo. Kerisomba. Whaftai mole. Update. Ta uai tele. Koi unga la nao whamsinonga e peone. Ia sa whatatas la tātou o. Wawae foe. I se pese whamaduia tuai. I le manawa o ngā ruenga. Ia maranganga i fō Faiva. Le tū ua a onga. Ia matau lunga ia i outou tiute ma Faiva alo filima o le nei vai aso. O sei Oriana, sei essa salamai, e te rofo mai mauna, pa e fa amari uliwai. Tau fau e tele matama, e tau ai o lato sei. Ai ulima ile awala, ma pepe se ile Oriana. Lo usei Oriana, e so solo in mauna, e le tu putele, ai tau fele fele, tu pua oe mai ala mua, fua mata leva o matua, sa te uai o Samoa, lo usei Oriana. Lo usei Oriana, ole fua matala, talano ai tama, ia fi o evana, so eu la fe filoi, sei tu fa asasa, sa vali ile masina, ma pepe se ile Oriana, lo usei Oriana, e so solo in mauna, e le tu putele, ai tau fele fele, tu pua oe mai ala mua, fua mata leva matua, sa te uai o Samoa, lo usei Oriana.
so solo mauna ele tuputele ai tau fele fele tupua oe mai amua fua matala leva matua sa te uai o Samoa no sei oiana. Radio Samoa. Taslima Ivaton Amo. Hello? Hello? No. Dab. Keo fuya. Bige bige so o mai ai. Keo fuya we. Le ai aluloa. Wa ufi ulavo te to atulia tu. Ai panga ua e maua lava. Te no fo atu fua o agu ai. Te ifo ilumo se evae. Ai anu sa fo ile na ono sa ila u telefoni le tele o taimi. E veli mai ile tu levo le po. Hania o imalolo. No leo maru a o esa noa. O te aluloa. Aluloa. Wa ile te mana o se te maloa. Wa e liufa a solo a atoa. Wa esa noa o te aluloa. Te mamanu wa e te tala lomu manoa. Wa na oloi mato le whanoa noa. Wa e kolosi e se olo uingoa. Le ai wa fai so. O le lava o sa. Aluloa. Que eu fui a oi. I'm sorry. Mamahalo mai. Wa ufi ulava e fa a ole ole oe. Ele mali e lava lo toe. Wa fa a karasini yo ulava lava. Se imamata lava male balaka. Se ale au na o au fono te talo ile babe au. Letele o aso. Bio ele o se tangata kerisiano. Ua misi lau fa amangano. Leo maru a o esa noa. O te aluloa. Aluloa. Wa lete mana o se te manoa. Wa e liufa a solo atoa. Wa esa noa o te aluloa. Te mamanu wa e E ala na, whawhiwhianga sui whiwhiloi o le manapa o ngā ruenga ma le ngā ngai fo Faiva. Ia mai se fo i ma le tu ua a o ngā le whanau. O le tala i le lipoti lunga le au ma le whaia, si pisi tele, ia ma whapenau na poloka atuai ia le mangana le amatatu i manakau, e a ngā i atu i le tulangi i sifo, i le alu ma le sau. Ia whapena fo i le main highway, le watu nei, i au kilani i saute tau i tutono ngale mo o le taulanga whatau i au kilani. Ia po o le saufo i mai au kilani anga i mai, i nei i manukau. Whasolo atua i le anga i papakura o le mea na vaitas. Ia, lawa papale mo ono sa i lunga le ala tele. Ia, matu wawa noa fo i isi tangata. Ua le tautulia lo sa o i lunga le awala. Ia, wapisi umama, le vesi umama fau tangata le fio o i le fale. Ia, o le talale nā tau ina. Ono sa i tātou te taunu umalawa i lalo le wati. Ona tātou se e mai lea i le mata upu leo o i unga o whainga pānota. Ma whaamsinonga ona o tangi o lo whainga pānota. Nea la ua au mai le i unga
i lea sona nafi. O le whai unga lea o le tu malo sa whata le tas. Lea sa ave ai ia le fionga ia lea ana. Ronnie Pausini ma whaipule o le tu malo. Peitai ina ua whaia le whainga palong ta whaatope o le tausanga le dei lua whelua sifulma le lima. Lea na tula i mai ai le fionga le tamaitai. Ia seve anapu fui maono tei. Ia maavea fōi o ia o le minsta o le sisu manga. Peita iane, ia o winga lava ia o mata upu whapenei. Wa ave loe lea ana. Ile whaamsinonga matangi o whainga panota. Whapea sa iai ni whainga na soli ai le tula whono. Ia wala whaapiupi o maa wala whaalatua. E tu whai ni tupe ile teimi o le whaatosina. Ia ma le teimi wa umai le whaatosina. Ora li liu fo i leo le fionga le tamaitai whaipule ma le minstao le tu malo. Wa ave fo i maana ia tangi fo le le whaafeto ai ei po le counter petition, counter charges. Whaasanga fo ia lea na. Uma le leo na su e uma mata upu ia. Wha maunia le solitu la fono ma whainga wha la tua. Corruption. Na whaatino e le fionga le tamaitai whaipule male minstao le tu malo sa whatatas. Le leo ane leisi tu su e morianga a seve anapu whaasanga ia lea ana. Wha maunia umafo. O le taunu unga ma le whaasalanga a le fionga. A fionga i whamasino. Pa uma i la ua. Tau whai soli uma le tu la fono. Ia ma ua whaasala ina fo i la ua. I le ta i se fulu tau sanga. E le mawhai ai. Ona to iai seisi e tau vā i le whainga palota. A wha whoka maila. Awa o le si whainga palota. O lo loma nei. O le whainga palota. O le lua afe tolu se fulu. Anga i le lua afe tolu se fulu ma le lima. Tasi le pai inga. Lua afe tolu se fulu ma le lima. I le lua afe fa se fulu. Se fulu tau sanga e o tu e unga mamatu tua le soifua. Ia pe o to sisi o to soifua. Le nase fulu. Was it a deterrence that it will never happen again? Au te fia tilo lava iai ma o mafau. E te tau o na toi ilo. Ona o le a fianga o le a ia tau o le tangata ma le umi foi o le whaasalanga. E o la whaasoa i se teimi. Pe la tato wo i pe. Pe iai se teimi e tau ai ona toi teu. Lea whaasalanga ua. Ia ta ua ia ua matua i onga tele. O le si e ngā. O maita wina le whaamsinonga le nei. Le vā no nofo le tu malo. Le o te le teimi na whaale tonu le tūlanga o whelawhula whinga. O i lato le pūlenga mamalu ali ima whapule. Matua i lea mana ia so lato leo ma se lato tu o lalo. A wana alu sa vali mua ali mwhaipule o sa whatatas. I le fionga i le sa umia le tofi o le tumalo. Le tofa ia lea ana Ronnie Pausini. Ia malia ia lea whenolo e whaau i tua na te haupu. Ona o lea o ia le timi. Mai te tau ai o na le vana nofo. Whei. Ma le nofi le mu. Ei tu malo, peita ele italia ina.
e le afionga e le li fai pule. Le sa tu lai mai le nā vai tau. Mai au te fsiringia foi le ta inga o le vaenga whai a le hero pipi. Ia ma le lātou whaafale tui. O le mea lea sa te tau o nā ngai i ai e whaatino ai se lātou ngā ruenga. E whafo ai le whaafitau li pe a whai. Ua tasi le tō wha a le pulenga li ima whai pule o le tu malo. Ta tia ia lea mata upu. Ai o mai, e o pongi. Le tofi min star o ta oto i tonu o le tu malo. Tai pei foi o le mata upu o lo tu lai mai le vao tu iloma. Ma le fionga i ato e lupe. Ua maali lie tu iloma ma to e lupe ave i tua le la mata upu. Sa te tau o na lango ina. E tu ila epa ma li bongi ma le vaenga whaupwhai o le hero pipi. Ia ave le whaamumua ina ia tausi le file mu o le tu malo. Peitai, lātou te le i whaia. Se whainga whapena. Ma tu sa loto ai ia sui. E whaia le la whai unga. Ave le whaamumua le wha file mu o le tu malo. Oi la ua ia o na ia tangi, oi la ua foi le ua malilie. Ave le whaamumua i le tu malo, ai le o le vaenga whaupwhai. Ai whio soi le vaenga whaupwhai, tālo sanga ina ia iai se lātou i tū whaupopo e tolu iai tū o le whamsnonga. So you see where I'm getting at. E manao le vaenga whaupwhai, ina ia la lango matoso mai, langona ma manatu, o le sui lea na tau vai lalo la tau fua, le sunga atu iloma la meko. Ina ia ave le wha mua, the loyalty, ia wha mua, le pati wha whai, na i lo o lona i tū ma lo ma lona file mu, ma le ola le leif, whalo whani o la tū tangata. O le foi wata oto ai i, le tofi sui pāremia, ma le tofi min star o ngā luenga te tele le atulu. Ia, pai foi o ia malau whasoa i nā, i lau mawhau whau malau whautanga. I le matautia o le mea lea wo o ne iai. Se fulu la lei o tausanga, 5 tausanga le paia inga. Was it worth it to le ana? O le fasili na walango le ana. O le uso pele i atea. Ai mawhana le leifo i le maftanga ma le fionga. Ia seve anapu fui mono te i na oia. Talo fai. Ia lea la ua poloka i. It has come to a halt. The political careers of both Leana and Fuimono. Yeah. Obviously, the other night, was it worth it? Nā le tā ua, o le taunu unga wo o iai. Wala i teisi o tā ua e malo. A watu sa meme ai lo tā i tū malo, ma tangato le tū malo. Wala i teisi e nofo file mū le lei. Wa fai le visiri, foi le langa i fia poko ai, anga wha longo pai i ala fai, ana fai le mea fai atu ai le tunu, le tū malo, ma pulenga ma malu alim fai pule. Se manu e o mai le teimile nei, ua wha file mū, tū mau le tofi min star. O le tū malo. A le fo i vevesi, ona o le tūlanga, o le mana o mai o le si tu malo sa fata, le lua. Le fionga ia tu ia, pai le toa. E tau na batu umale 10 miliona.
e tufa e ia ma le pulenga ma malu ali mwhai pule a sa fatalua. Ai tali le malo, e tolua vaenga tau te fili mai ai. O e fono le leilo tau i tu malo. Fata oto umali poti. E le na olo tau i tu malo e te tau o na fono. E te tau o na talo se fono. E amata mai isi i tu malo. Si umu. Leanga o lea a fia fo i se o mai le atu fale a lili i pautas. I tu malo uma e lua sa fata le lua, sa fata le tas. Ona watu la i leo le tupe ia te utou e tufa laua mai li poti. Leanga o le au e tafe e vivili i le elititai. E so wale sami ma tafe le au. Ma fape na o na afia umai. Vaenga o le siu manga. O nuu uma tu matafanga. Lua. O le saili mai o se konsale. Se tangata e lavalo na malama i le whawhita ulu wa tula i mai wa mangoto ai le alititai le vatau o le fita o le sami a New Zealand le mana wanui. Se tangata konsale e malama i le whaasosoina o le tupe. Ma le tufaina o se leni nei e fua i lunga o ripoti ma o kika o mea na whaalu o tupe sa masani o na maua e tangata mai le ngata i fale i whangotanga. Ai mai se foi o lātou tupe maua. O ame ua whaaleanga ina. O le vaenga lona tolu. O le ata oto pe le tupe i te tonu o le malo. A vea le malo ma agent e finau ma isi malo e tusa ma le whawhita au li leo o taunu uiai. E ma fua se ale finau ngā le malo. Le anga whai mai o le tala whatai i le me ngata ai le sua fue o le tai. Se ia pa ia le li tai o mea tō tino ia le malo. From the foreshore until the seabed. These are government properties and premises. They are owned and looked after and protected by government. Mea tō tino o le malo. Ai se mea tupui o le malo. Le ngata i fale o le malo. O le siu manga. O le malo. Mai le talawhatai se o ile elititai from the foreshore to the seabed o mea le malo. Le ala la le na ala ngā tatau wai ma wha au wau pēr le whina ngā le malo. On behalf of the people of Samoa. Despite po whea lava le me tulai mei se wha lava lava a whia i le ngā tai whale. Ai poto le malo. O lo popoto, ma ta mamai le malo, o lo sava vali foi i le awala. E tau ai na whaia le whasoa. Le anga i le la o le tupulanga nei. E ai le awhianga o tupulanga tai au mai la tau e le i soifua mai. Ma tupulanga alua. Ne ia mautinoa. E le muta le whaamanianga lea i lima o tangata i o le ao e whasoa malote le tupe. Ia mautinoa, e le saule konsale lea, ai uma tupe ale malo. Ai uma tupe na tu watu. E whasoa mo le nu uma le tu malo, ma tangata uma o lo a fia. Ona muta i le ina. There is no other resource left for generations to come. Ai ile ta oto le whautanga poto le malo. Ona mea tō tino ia e pūlea le malo. E amana ia lai le malo.
le fina winga o le mata upu lea e whai pēr ma ia iai pēr se vai ngā tupe. E sa saa mai I lima o le itu malo. Ta wala mai I whinaunga ale malo. E whai ai masui o tangata o le itu malo. I tau sanga o mua maona talatu. That resource pool of money will continue for the next and the next generations to come of the whole of the constituency. And everyone on the shoreline, Ilato uma e lala le talafatai. Alo mantua la oe au o na tafe le au lea, e ngoto I le bere, le waa lea. Ao ngā tai ane o whale alili whaasolo atuai I pautasi, se I alu atu ai lava e tau I le atu wale I pata. E a fia uma. Iwa, le tūlanga tā uole nā. Patalo whātu ia Good Bones, lau papa Junior Tibo, o le sunga ia seu manu Mikaele Teofilo, ia whapea fōi ia le kama o oi fōi o Good Boss, alo, whaftaile. O lau fafa Perese, talofa lava malol se whamuria, mai talofa se vea, watching you from Blockhouse Bay in Auckland. Ya, manuia whamuria le tua, ya, e au ondanga whapefoi le mamalu le tātou o tunu. Whiula motu whau, talofa lava malol le soifua, o oilea. Sa o e whapi niki toi e vau. Nga taile mafuta mai. Tufal tātou por kalame. E tele lava vai ngā tāua. E anga I ai. I le fia finei. Ona, le mea la leo o tulai mai nei. I le vā o le a nā Ronnie po sini. Ia whapea fo I le fiongai. I le sa vea ma whaipule ia ma minsta fo I o le cabinet. O le whaila ato o le case lea, a sa whatatasi, le watu I nātu nei I a ao o le ofisa o le lawyer sili. O ala lava I o mea, pēa uma ia whamsinonga whainga panota. O le tu I nātu le fionga, I le loia sili, na te toe sila ma toe ilo ina, vaenga uma na sua ina o le case lea. O na whaia foi lea I ai o sana whautuanga. Peto I ai nisi, mōli anga whao popo I seisio I la ua nei. Pe o le atatia I pea whapea ua talia ina, ne whai unga wa taunuu I ai ia whaamsino. Na lo tea le mata upu lea ma pule wha malu. Ma le I unga ua la whaia. Man tua whai taito rua. E wha masino si nia le wha masinonga māwalunga. La tau te lo tea le mata upu nei awai le lo tea I lalo. O le district court po o le wha masinonga wha lotu I whale. Ai lote la I lunga le whaamsinonga Supreme Court. A wā e le mawhai na whaatanga ina ai. Nisi apili e toi whai. I lunga atu le whai unga ua whai le Supreme Court ma whaamsino e lua. Sa whaamalu le mata upule nei. Ia, e sa ole le ia good boy. O le whautuanga le nāna watu e tō ina ia whapea fwoi le pule ngā li ima whai pule o le tu malo sa whata le tas ia so le pule
O lea o ta oto mai o tātou lima. Ia le tūlanga ole Tofi Minsta. O le siu manga. Mapuna oa whaale nā tura. Le Minsta tonu lava e whitoi tonu i eile mata upu o le tupe leana a mai e 10 miliona mai New Zealand. Mo le tu malo sa fata le tasi, sa fata le lua. Sa fata atoa. Wanila. Wale mwhai se mea. Wale mwhai o na so le pule. Ia fatalo fatu. Ele sunga ia tuspepa. Tunu mafono. Mai talo sa vea. Alor se fuole atoa. Ia manuia tu e teimi o le tātou por krame ma le tute. Alofa tele atu. Ia manuia fuole ne asu. Aso tona ia tae o leo o to e lus fulu ma le tolu minute o na tā leo le tu la. E fitu. Se o baba atu po o Yesu ia le sema i le afia finei. Ia. Le ai te le o vava ia tu i sesi. E ono anga i mai Yesu i le sema. Wai masani ana tu mai lunga i. Ia po ai. Ole aso atao la tatu tale do le fasipipa le patasi e fo i male ototongo me umano na tupu le vaiaso ya me se fo yo fam sinonga o fainga panota fasipipa le o copy le Treaty of Friendship le ansenia ile so mua o aukuso o le tausanga e whewhi se lau ono sfulma le lua. Whato a lua lava masina. Talu ona mai a le tātou tū to tasi i le aso mua o iuni i le a whewhi se lau ono sfulma le lua. E alana tā ue e te alpepa lena uto e tau lava i an le la. The Friendship and the Treaty of Friendship. Olo iai vaenga ta tele 7 principles and articles of this treaty. O le tele o mea ia tātou te whiwa, i nei ma tātou pisa o ai. E iai a vaenga olo oa a fia ai le tātou whea ngainga wha le wole nei. Na sei nia ina watu inatu i tātou to become a sovereign country on the 1st of June 1962, our first ever independence celebration. Mai o te manatu e tāua le tātou taladoa ma whasoa tu e foi. I lea vaenga. Ono tātou whinaunga leo lo whainei. E lea ngate le tātou sitseni fo lea na wha mamulu mai. I lea whewisa lau valsful ma le lua. O e umana soifua mai i le masina. O i o le tausanga e whewisa lau luas ful mal fase i o iaian wari lo na aso mumua o le tausanga e whewisa lau fase ful mal iwa. O na whape na foi lea. O to e ti le tama alainga tawa ana i le fionga ia nai afa nai. Tangata pasa e meise Samoa. Whiwa free emergency visa e tolu masina e mawhaisau e nofo ma e toi atu. Ese mai lana whinaunga lea. Malesi foi whinaunga lea o te tala mai e New Zealand lea vanoa i a Samoa na o Samoa. E lea o whika. Lua tausanga o le multiple visa 2 years. Nau tangat Samoa lava. And 6 months per stay, per travel. Alai lomi ia lo multiple visa na e luas fulfa ia masina po le lua tausanga ia o ngai. E te whea lua ia I lava, I so se taimi I lava e taunu mai I nei, e ono masina e te nofai,
a mai aloa le ono masina wa tau na alpe te alu le uma le ono masina. Tua inga whenga inga la nai ma whai ona tātou tala noa le mele. Ai a o mai loa i le mele o le tuu sa o loto, ma le tuu whau, o le pe mita, mo whaalawe lawe whaana nati e sa malanga mai ili tangata. E leo a tōla i tonu ia le Pasifika o tau mai ai e te tau ana tātou uore o mai ma whaatasi ma tangata Pasifika e whina wina le mata upu patino i a tautou. Tautou maua mai. Tole winga la o whamtalanga. A o a Samoa ia, e o a Samoa, leanga e tūlanga ese lona tūlanga, malana whenga inga. E le ai masaisi o atu motu nei o le atunu, o le Pasifika. E ai se lato whenga inga, ma New Zealand. E ai a lato conventions, lalo inga upu mena, a lato tu ngatala, lato malienga foilea, mo le teimi nei, ao tātou, e whaavavau le tātou malienga na whai. Se i vanga nā, wa tolu masina wale o toi fia whai to olua Samoa ia New Zealand. Lea mai le pepa lea, ona tusi alo ia mai lea, ia New Zealand mo na te tai, vai, malie, tā te tea. Le toi whaangaina le tā whengainga lea, le tā pepa whai puipo lea. O mātou le toi fia whai mea mai au tau a kere kou lewe sao mai. Ia na whatantala, ia le sa i umale tolu masina pe toi sui le loto Samoa, a o lea se tali mai a New Zealand. Malingu siri i olo. Olo la e o se me kou ke o iai. It's either up to any of the two parties that wants to depart from this agreement. They have to write to the other partner within 3 months period. Yeah, I like me like ako fia ke ai mangiusi do le ke le fa mangianga wo fa ile le tu no mo I tato. Ya fatalo fatu ya pele nato tau pa u. Nato le a tawo lunga I le tato. Tato nga ngai fo Faiva ile dei va yaso. Te talo ile lofa mleanga le dei le tua te yatu lo tu sui fu ile aso te au. Ya ole a ta pena fo le tato lau lau. Ya ama le tato tano ava. Se I momoli ipu o le tai au. Tau mafa se ava. Ya ai fa ava mua I le tua I lona lofa mlona anga le lei. Fa mangalo fo se leo le o nei to fa fo mai upu le a to o se ve ia te. Se walu I le o kulula malo papa ave ya ko mau I ngā kai I le talafata o le ainga le tai o lai su tu I le tai le te mi le nei fe I le tanga me. Ta fa le upu ia na mai fo le tatou te toe. Osi ai le tatou maftanga I le aso te ao. Nei vai aso atoa. Whafta yatu Samoa I lau tapo inga. Ia, mana le upfolfola le atua I le asa o mumua I atu tau le au whainga luenga I so se tovine. Ia, whapena foi tapo inga. O tātou te tai Samoa. Whainga malo. Ia, ai maise foi le kāpenete le fionga le riparimia. Le fionga le au malo le malo, mo le fletua, le masiofo. Ia, o le fono fo ia, le fono sui tofia, le fionga le parimia, ma le sui parimia, e tolua. Fonftelai, ma le sui fonftelai. Na mamalo le kāpeneta, whapea fo I le fono usu o le parimene a Samoa. Au whainga luenga tofia le tua. O te mamati nā mātutua o to o au o Samoa. O le pa ia I a inga matapau, whapea fo I whale o polu tofi, ma le lato ngā luenga. O lo o tausi ai upu o le atunu, ma le vāta ngata ma le vāna nofo le leng. Te I o isa o au ma o manga, ia a waluma o tale ma a waluma o tina mata mai tai.
Se ia o lava I se woititi o le tinifu ma le whanau iti. Mai maunga te tele se o I maunga iti. Mai o na ao se o na iu. Ia iai le lofa maleanga le lei o le tua. Tua o taula a tātou o su se pese le a tau se veo. O I lava le asuia le sema I le afiafinei. Ia maua sona fina ngalo. Ia mawhapena foi on whaatino le lei ai le au nanga mala tautua I le atunu. Malia mai on awa pau o se mea ua o maua. A mai tau au e whaalango mai. I lo u mai lo ulu, lo wau, whaalango mai tau au lele. Ria tele. O tala nā e wika I o tātou tangata le nei asu. Those are the stories of our people today. E atoa sa vea, soifua ma ia manuia. Lofa ma oi, look after yourselves. O le timu fo I le muta O fitilo na muenga Wa tofai paloi mata Fitilo fa I solo Wa le tau ai lona loto E uso e sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Langona le fia ai Se fulu se nese I whaalavai A o se ato whangu Pela vai o se papa mafu A mu I ala sano Wa file mulo na masam no sano Se I alofa mai O lo uola wale mawhai Eu sou essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina Whaalango mai, I lo utau au e te mapua Mafia o so ai le tau langa o pia E la fo ina o ia o se tasi e le no faina E masa e sai o lava e le taina Puno masamali le ese upu e fai mai Eu sou essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina Whaalango mai, I lo utau au e te mapua So essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina Mapu mai e le paolo, le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina, pau o se mea ua o mawaina Whaalango mai, I lo utau au e te mapua Whaalango mai I lo utau au e te mapua
fa'afio tangata fa'alo tau safia o falling ata lau fanua lanu hawa vasamoana Sili